גוט מארגן! מאנטאג פרשת ואתחנן. אוי אה, מ'האט יעצט געהאט די יארצייט פון ה' אייר, ה' אב, sorry, וואס האב איך געזאגט יעצט? ה' אב, ווער ס'איז געווען האט מיטגעהאלטן, און מענטשן האבן מיך געשיקט פון ארץ ישראל, זיי זענען געווען דארט ביים ציון אין צפת, און מ'האט, מ'האט, מענטשן האבן מיך געזאגט אז זיי לערנען חק האבן זיי געפילט connected ס'איז א מורא'דיגע זאך, רבי שמעון בן יוחאי, מען פילט connected מיט זוהר הקדוש, מען פילט connected מיט די חידא, מען פילט connected מיט די ארי הקדוש, מען פילט connected מיט צדיקים, מיט רשי הקדוש, מיט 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 אלעס, מיט אלע תנאים און אמוראים, ס'איז א מורא'דיגע זאך, מען לערנט יעדן טאג דאס, מען באקענט זיך, מורא'דיגע זאך. מען האט יעצט געענדיגט דעם טיש, ס'איז געווען הערליך שיין, און מען האט, נאכדעם וואס מיין טאטע זאל זיין געזונט האט אראפגעזאגט הערליכע תורות און אריינגעברענגט דעם ארי הקדוש, האט ער אריינגעברענגט די ענין וואס ארי הקדוש איז געווען פון די וואס האבן אראפגעברענגט דעם חק לישראל, הערטס צו, לאמיר אריינלייגן אפאר ווערטער דא וואס מ'האט געהערט. מען רעדט שוין וועגן ארי הקדוש, ארי הקדוש האט כאטשיג ער האט עוסק געווען אין די טיפסטע און די העכסטע סודות, פון דעסטוועגן דאך האט ער אויך אינזין געהאט גאנץ כלל ישראל זאלן אויפגעראכטן ווערן. האט זיך דער ארי הקדוש איינגעפירט פאר זיך, פאר זיינע חברים, חבריא, אז מען זאל לערנען, יעדן טאג זאל מען לערנען, נישט נאר איינער וויל לערנען נאר גמרא, איינער וויל לערנען נאר הלכה, נאר דאס, נאר יענץ, לערנען אלע חלקי תורה, האט ער דעמאלטס איינגעפירט און מסדר געווען אז מען זאל לערנען יעדן טאג תורה, נביאים, כתובים, משניות, גמרא און זוהר הקדוש. דאס האט ער אליינס איינגעפירט פאר זיך, האט ער זיך געהאט אין סדר היום אז נאכן דאווענען האט ער קיין טאג נישט פארפעלט און געלערנט דעם סדר און געוויזן פאר זיינע חבריא אז ער לערנט אזוי און ווער עס האט געוואלט האט אים געקענט נאכמאכן. שפעטער האט רבי חיים וויטאל דאס אפגעשריבן אין די שערי המצוות, פרשת ואתחנן טאקע די פרשה, אזוי פלעגט זיך זיין רבי פירן, און אזוי האט ער געוואלט אז יעדער זאל זיך אזוי פירן, ער האט עס שוין אנגעגרייט פאר גאנץ כלל ישראל, און פון דעם איז ארויסגעקומען דער חק לישראל, וואס אויסער דעם וואס ער האט צוגעלייגט די כוונות וואס מען זאל אינזין האבן. און ס'איז איינגעטיילט פונקטליך וויפיל פסוקים זאל זיין פון יעדע פרשה, א חשבון איז 26 קעגן שם הוויה, און אזוי ווייטער, אלעס יעדע ריר וואס ער האט דא מסדר געווען איז געוועזן בדרך פשט און בדרך רמז בדרך דרוש בדרך סוד. איז מ'זעהט טאקע אז צדיקים האבן זיך צוגעכאפט דערצו, דער חידא האט נאך צוגעלייגט אויכעט הלכה מיט מוסר, און עס איז געווארן זייער שטארק פארשפרייט פאר אידישע קינדער אז מ'זאל לערנען דעם חק יעדן טאג, די שורש דערפון זעהט מען קומט פונעם ארי הקדוש, איז ממילא ברוך השם, אם חכם בני ישמח לבי גם אני, ברוך השם מיין זון ר' יואל לערנט פאר יעדן טאג דעם חק פאר זיך פאר זיינע בחורים דארטן, אבער ושמעו הולך בכל המדינות, מען הערט עס אין אלע לענדער, טויזענטער טויזענטער מענטשן, דאס וואס קומט צוריק די ידיעה אז ס'איז שוין דא אזעלכע וואס שוין איבער 28 טויזענט האבן געהערט דעם שיעור, 28 טויזענט, זאג איך פאר מיין קינד, דו האסט שוין געמאכט א ישיבה פון 28 טויזענט תלמידים, דאס איז שוין מער ווי רבי עקיבא, רבי עקיבא האט אמאל געהאט די גרעסטע ישיבה, איז געווען 24 טויזענט, דאס איז א געוואלדיגע זאך. א זכות גדול אז מען זאל קענען ווייטער ממשיך זיין די מנהג וואס דער ארי הקדוש האט געוואלט איינפירן, און ער האט עס אנגעהויבן שטילערהייט צווישן זיך און זיין חברותא. עס קען זיין פארוואס דער ארי הקדוש האט נישט תיכף שוין עס מגלה געווען פאר די וועלט, ווייל ער האט געוואוסט ווי גוט דאס איז, ער האט געוואוסט די בעל דבר עס פארלייגן. ווען ער וואלט ווען עס ארויסגעשריבן גראד און עס געשיקט בכל תפוצות ישראל אז מען זאל אזוי לערנען, האט זיך דער באדאווער פארלייגט דערויף טאג איין טאג אויס, חס ושלום מען זאל עס נישט צוכאפן, מען זאל עס נישט, מען זאל זיך נישט צוכאפן דערצו. האט ער געטראכט, איך וועל אליינס אזוי טון, די חברים וועלן מיר נאכטון, און ס'וועט דאך קומען א צייט וואס ס'וועט טאקע ווערן ומלאה הארץ דעה את השם. און ברוך השם מ'זעט טאקע איז ווערן עס רבה פון טאג צו טאג נאך מער שומעים וואס הערן צו דעם שיעור. און ברוך השם די אייבערשטער האט געגעבן א לשון לימודים פאר מיין זון, ער לייגט עס אראפ אויף א זיסן אופן אז ס'זאל זיין מ'זאל פילן דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, איז ממילא איך איך הייס נישט קיינעם איך זאג נישט קיינעם, אבער דאכט זיך מיר איינער פרובירט עס אויס, אזא איינער וויל שוין נישט אויפלאזן פון זיך אליינס, עס שלעפט עס שלעפט עס איז ממשיך והכח המושך דארט, זיי נישט העלפן פאר די אלע וואס וועלן זיך צוכאפן דערצו, און מ'וועט טאקע לערנען יעדן טאג דעם חק, ער האט דאך ווי נישט ווי צדיקים אפילו זיי זענען אין גן עדן, אבער דארטן דאך למעשים חפשי, איז יעדע זאך וואס מען טוט דא אויף דער וועלט לעילוי נשמתם, אפילו פאר די גרעסטע צדיקים, קענען דאך האבן א טובה פון דעם וואס זייערע קינדער, זייערע תלמידים ותלמידי תלמידיהם, שפעטעריגע דורות, לערנען א זאך וואס איז א טובה פאר זייער נשמה, דעמאלטס בלייבן זיי נישט שולדיג, און זיי זענען מעורר למעלה למעלה צו זיין א מליץ יושר, אויסצופועל'ן ישועות פאר דעם איד וואס גייט אין דעם דרך. וואס טוט זיך מיט תשעה באב? אויף תשעה באב איז געווען חילוקי דעות צווישן אסאך רבנים און פוסקים צו מען זאל לערנען חק צו נישט, שטייט דאך אז תשעה באב לערנט מען נישט געווענליכע זאכן, נאר מיוחד'דיגע זאכן וואס רעדט זיך פון טרויעריגקייט, איז ממילא ווייל עס שטייט פקודי השם ישרים משמחי לב, איז תשעה באב זאל מען נישט זיין בשמחה, איז דא אזעלכע פוסקים וואס זיי האלטן אז וויבאלד ס'איז תשעה באב דארף מען נישט לערנען דעמאלטס חק, דעם געהעריגן שיעור וואס עס שטייט אין די סדרה. ס'דא אנדערע וואס זיי זאגן אז וויבאלד ס'איז א קביעות, מ'לערנט יעדן טאג, דארף מען נישט משנה זיין, און מ'מעג עס יא לערנען. ס'דא אזעלכע פוסקים. מ'מעג לערנען די שיעור קביעים וואס איז געדרוקט אויף די פרשה אין דעם טאג, מעג מען אפילו תשעה באב. אנדערע שטופן עס אפ אויף נאכמיטאג. אלנפאלס, און נאכדעם היינט איז שוין דא א שדרה אז ס'איז דא אזעלכע וואס האבן מלקט געווען אזעלכע לימודים וואס מ'מעג לערנען תשעה באב, און מ'האט עס אריינגעלייגט אויף די אלע תורה נביאים כתובים מיט גמרא מיט הלכה משנה, זאכן וואס מ'מעג יא לערנען תשעה באב. רחמנים, הבוחר יבחר, יעדער קען זיך אויסוועלן וואס ער וויל, אבער מ'קען, דער חק זאל נישט בטל ווערן, חוק ולא יעבור. די אייבערשטער וועט העלפן דעם געהאלפן ווערן כל מיני ישועות. חי. די היינטיגע שיעור איז געספאנסערט דורך הרבני הנגיד שאי בשרי ר' יוסי ארגל. יוסי ארגל פארט יעדן טאג אין די ארבעט אהין און צוריק ווען ער פארט האלט ער מיט די שיעור ער שיקט מיך כסדר updates ווי ער נאר אין די וועלט ער האט מיטגעהאלטן שוין דעם שיעור און ער מפיץ דעם שיעור ווי ער גייט און ווי ער שטייט, כה לחי שכוח די אייבערשטער זאל אים שיקן אסאך הצלחה אין אלעס וואס ער טוט. לחיים לחיים. און וואס נאך האב איך געוואלט פארציילן אז וואס? די עולם פארט קיין בישטינא? אוואדע, און זיי קען פועל'ן אין בישטינא אסאך, די בישטינא רבי איז געווען מיין cousin, נישט געווען, די היינטיגע בישטינא רבי איז מיין first cousin, און זיין טאטע איז פריערדיגע בישטינא רבי געווען מיין פעטער, זיי זענען אלע אייניקלעך פון די ר' מאיר'ל, פון פון ר' מרדכי'לע, און פון אלע צדיקים, זאל טאקע יעדער איינער פועל'ן אלעס גוטס. און איך וועל נאך אריינווארפן אינמיטן די תורה נאך אביסל סחורה, אבער לאמיר גלייך אריינגיין דא, און מ'וועט שוין זען פון דא און ווייטער. זאגט די הייליגע פסוק, די תורה הקדושה זאגט אין ואתחנן, קאפיטל ג' פסוק כ ט, ונשב בגוי. ווען זיי האבן געזעצן דארטן, זיי האבן זיך אויפגעהאלטן דארטן אין דעם טאל מול בית פעור, אקעגן די הויז פון עבודה זרה פון בעל פעור, ויסייבנה בחילסה לקבל בית פעור, און זיי האבן געזיצן דארט אקעגן דעם בית פעור. יעצט גייען מיר אריין קאפיטל ד'. ועתה ישראל, און יעצט אידישע קינדערלעך, יעצט ישראל, שמע, הער זיך צו אל החוקים, צו די געזעצן. זאגט רשי, אינטערעסאנטע זאך, אז אפילו אונז האבן געזיצן דארט מיט עבודה זרה דארטן, אונז האבן געמיינט אז דאס איז over, און מ'האט געמיינט אז מ'קען אויפגעבן, אה! חס ושלום, ועתה ישראל שמע אל החוקים והכל מחול לך, אלעס איז מען דיך מוחל געוועזן, און מ'וויל דאס גיין ווייטער, מ'ווייסט ביסט דורכגעפאלן און מ'האט דיך געגעבן ווייטער, מיר האט מען נישט אזוי געטון זאגט משה רבינו, מיר איך האב געטון א קליינטשיגע זאך און מ'האט מיך נישט מוחל געוועזן, לא זכיתי לימחל לי, מ'האט מיך נישט זוכה געווען אז מ'זאל מיך מוחל זיין. so דארף מען זיך אויסלערנען מ'דארף זיך מוחל זיין אויך, מ'קען נישט נאר מוחל זיין יענעם, מ'דארף זיך אליינס מוחל זיין, מענטשן they beat each other up, מ'ביט זיך אליינס אפ, אויף וואס מ'האט געטון דאס, מ'האט געטון יענץ, און מ'מיינט אז מ'קען נישט וואקסן דערמיט, ווייל איך בין דאך אזא מין שלעכטער בעל פעור, איך בין דאך אזויפיל זאכן וואס איך האב stories, און מ'ווייסט נישט אז מ'קען ווייטער פאראויס וואקסן, און מ'דארף זיך מוחל זיין אויך. so ועתה ישראל אידישע קינדערלעך, שמע אל החוקים, הער צו צו די חוקים, הער צו צו חק, העסטו זען אז דו קענסט ווייטער גיין מער. שמע אל החוקים הער צו די געזעצן ואל המשפטים און צו די דינים אשר אנכי מלמד אתכם לעשות, וואס איך הייס איך ווען איך לערן ענק אויס דארטן צו טון למען תחיו, אזוי וועט עטס לעבן, כי הם חיינו ואורך ימינו, עטס וועטס לעבן און עטס האבן אזא מין חיות, אז ובאתם, עטס וועטס אנקומען, עטס וועטס קומען וירשתם את הארץ, און עטס וועטס ירש'ן דעם לאנד אשר ה' אלוקי אבותיכם, וואס דער גאט, דער גאט פון אונזערע עלטערן, ענקערע עלטערן נותן לכם געבט פאר ענק, איך אן ישראל יעצט אידישע קינדער, שמע אלוקי אמי לדייניע, הערט צו צו די חוקים ומשפטים דאנו מלף יסכן למעבד, וואס איך לערן ענק אויס צו טון, בדלדסייכם, אזוי וועט עטס קענען לעבן, וסייעלין וסירסין יסערו, עטס וועטס קענען ירש'נען דאס לאנד, דהשם אלהו דאבהסכון יואב לכון, לכון. לא תוסיפו על הדבר, עטס זאלסט וויסן איין זאך, איך געב ענק די תורה, זייטס מיר נישט פרומער, און לייגטס מיר נישט צו זאכן אויף יעדע מצוה, וועסט מיך פרעגן א קשיא, א מורא'דיגע קשיא, ס'איז באוויסטע joke דאס, מענטשן זאגן אז משה רבינו וועקט זיך אויף יעצט, און ער זאגט, לאמיך זען ווי די אידן האלטן די תורה, און מ'זעט פלוצלינג, מ'קומט מיט שטריימלעך, און מ'קומט מיט רעזשוואלקעס, און מ'שרייט, כ'ווייס וואס, און זיי זאגן, דאס? ווי שטייט דאס? וואס איז געשען דא? דאס איז נישט לא תוסיפו, דאס איז נאר גדרים וסייגים, צוגעלייגט מער זאכן, שענערע זאכן ארום און ארום. לא תוסיפו זאגט רשי מיינט צו זאגן, מאך מיר נישט קיין פיפטע פאר ציצה, ס'דא פיר ציצות לייג מיר נישט קיין פיפטע, ס'דא פיר פרשיות לייג נישט קיין פיפטע פרשה, אז ס'איז דא ארבע מינים לייג נישט צו קיין פיפטע. basically, אין וואס איך האב געגעבן די number לייג נישט צו. אבער אז דו ווילסט צולייגן נאך הייליגקייט און נאך ערליכקייט און כדי אנצוקומען צו די essence פון די תורה, beautiful, דאס איז beautiful. וואס? גדרים וסייגים. גדרים וסייגים איז זייער שיין, פארקערט, ביי מאכן גדרים וסייגים זיך צוריקצוהאלטן און נישט זיך אריינצופאלן, און נישט דאס, דאס איז גוטע זאכן, שיינע זאכן, און especially אויב מען טוט עס מתוך אהבה, ווייל מען וויל זיין נענטער צום אייבערשטן, און נישט אויב מען טוט, איינער פילט דאן הייבט מען צו קשיא פארוואס טו איך עס, פרעג, וועגן דעם האבן מיר עס מה נשתנה, ווייל מען איז צוריק צו פרעגן, און מען באקומט די ענטפער ווערט מען נאך מער קלארער. לא תוסיפו על הדבר אשר אנכי מצוה אתכם, לייג נישט צו קיין זאכן אויף וואס איך האב דיר באפוילן, ולא תגרעו ממנו, און פארמינער נישט פון אים, לשמור את מצוות ה' אלקיכם, צו אפהיטן די מצוות פון דעם אייבערשטער ענקער גאט, אשר אנכי מצוה אתכם, וואס דער אייבערשטער וואס איך באפעל פאר ענק. לא תוספון על פתגמא דאנא מפקד יתכון, ולא תמנעון מיניה און האלט נישט צוריק פון דעם, למטר ית פקודי דה' אלקיכון, דאנא מפקד יתכון. ווייל עיניכם ענקערע אויגן, הרואות, וואס האבן געזען את אשר עשה ה' בבעל פעור, וואס דער אייבערשטער האט געטון מיט מענטשן וואס זענען, וואס האבן געזינדיגט מיט די בעל פעור, כי כל האיש, ווייל יעדער מענטש אשר הלך אחרי בעל פעור, וואס איז נאכגעגאנגען נאך דעם עבודה זרה פון בעל פעור, השמידו ה' אלוקיך מקרבך, האט דער אייבערשטער אים פארטיליגט, ער האט אים אוועקגענומען פון דעם, פון צווישן דיך, ער האט זיך ארויסגענומען דעם, ס'מיינט זאגן, ער האט געהאלטן אז דער וואס איז connected צום אייבערשטן, אפילו מ'איז דורכגעפאלן, מ'האט געזינדיגט, האט ער זיי צוריק געברענגט און געזאגט עטס קענטס צוהערן די חוקים ומשפטים און לעבן און אריינקומען אין לאנד, אבער די אלע וואס האבן זיך געהאלטן אז דאס איז עס, קום מיר נישט זאגן, איך בין קלוגער ווי דיר, okay, פלופ, out. זאגט דער הייליגער נביא ווייטער פון נחמי נחמי עמי, גייט דער נביא ישעיה זאגן ווייטער, דאס וואס דער נביא האט געזאגט אז ס'דא א קול, דער קול זאגט פאר דער נביא זאל זאגן די זאכן, אז געדענק איין זאך, עטס זאלט זיך נישט דערשרעקן פון קיין מענטשן, because מענטשן זאגן זאכן, און מענטשן אפילו נישט קיין חילוק ווי powerful זיי זענען, א מענטש האט אן expiration, און ווען ער שטארבט איז זיין גאנצע ווארט איז out, און ס'איז גארנישט ווערט. עס איז אזוי ווי א גראז וואס איז געוואקסן זייער שיין און מען טריקנט זיך עס אויס און ס'בלייבט גארנישט פון דעם. אבער דאס וואס דער אייבערשטער זאגט, דאס איז חי וקיים. זאגט ער, יבש חציץ, יבש חציר, נבל ציץ, כי רוח השם נשבה בו. אזוי ווי עס ווערט פארטריקנט גראז, ס'ווערט פארפוילט די די ציץ, די שפראצונג, ווייל א ווינט פונעם אייבערשטער האט געבלאזן אויף דעם. כי רוח השם נשבה בו. ובכן חציר העם, אזוי אויך איז די פאלק אזוי צוגעגליכן צו גראז. יבש עשבה, די גראז ווערט פארטריקנט, ושער נצי, ארי רוחו מקדם השם נשבת ביה, ווייל די רוח השם האט געבלאזן אויף דעם, בכן כעשבה חשובין רשעי בעמא. אזוי ווי א גראז איז גערעכנט די רשעים פונעם פאלק, און ס'גייט צוגרונד גיין, דארף זיך נישט דערשרעקן פאר דעם. יבש, זאגט ער נאכאמאל איבער, יבש חציר נבל ציץ, עס ווערט פארטריקנט די גראז, עס ווערט פארפוילט די פארשפראצונג, אבער זאלסטו וויסן איין זאך, נישט אזוי איז דער אייבערשטער'ס ווערטער, נאר, ודבר אלקינו, און די ווערטער פון אונזער גאט, יקום לעולם, לעולם ניצב, ווי שטייט לעולם השם, ווי שטייט? דברך ניצב בשמים, ס'בלייבט שטיין פאר אייביג, די אייבערשטער האט 2000 יאר צוריק א זאך, און ס'גייט נאך אלץ אן יעצט, די נבואה גייט נאך אלץ אן שטערקער ווי anything, עס גייט ווייטער אן. מות רשיעיו, די רשעים expire ן, אבדו עשתונוהי, אבער פתגמא דאלקנא קיים לעלמא בלייבן פאר אייביג. על הר גבוה עלי לך מבשרת ציון, אויף א הויכע בארג גיי ארויף, זאגט דער אנזאגער מבשרת ציון, דאס מבשר די גוטע בשורות פאר ציון, דאס מיינט די נביאים. הרימי בכח, הייב אויף דיין קול מיט כח, הרימי בכח קולך, הייב אויף דיין קול מיט כח, מבשרת ירושלים, און הייב אן צו זאגן די בשורות פאר ירושלים. אונז דארף מען פארשטיין, מען האלט דאך נאך טויזענטער יאר וואס מ'איז אין גלות, מען גייט פון איין פלאץ צום צווייטן, מען קריכט פון אהין ביז אהער, און די גאנצע צייט מען האפט און מען האפט, מען פארגעסט נישט פון ירושלים, און מען דאווענט נו, מזרח מזרח אהין, און מען זאגט אוי יא יא, אם אשכחך ירושלים, יא יא יא, ס'ווערט שוין א געוואוינהייט, א געוואוינהייט, א געוואוינהייט, און at one point געט זיך א וועק אויף, און ס'קומט דער קול פון די נבואה און זאגט, רבותי, מבשרת ירושלים הרימו, הייבטס ענק אויף, אל תיראי, האב נישט קיין מורא, הייב אויף דיין קול, נישט קיין חילוק ביסט אין גלות יעצט, האסט דורכאויס די גלות אזויפיל מאל געהאט מורא, האסט דיך געמוזט באהאלטן דיין דיין פאות, דיין קאפל, האסט דיך געמוזט געהאלטן מיטן cap, האסט דיך געמוזט באהאלטן די, נא נא, ס'האט זיך געענדיגט די מעשה, הייב אויף הויך מיט דיין קול, און שעם דיך נישט, און רוף אויס איבעראל. אל תיראי האב נישט קיין מורא. אמרי לערי יהודה, זאג צו די שטעט פון יהודה, הנה אלוקיכם, ס'איז געקומען די זמן פון די גאולה, מען גייט ענקער גאט וויל ענק שוין אויסלייזן. על טיר רם, אויף א הויכן בארג סאקי לכו נביאיו, די מבשר לציון. הרימו בחיל קולכם, מיט א שטארקייט הייבטס אויף ענקער קול, די מבשר לירושלים וואס איז מבשר פאר ירושלים. הרימו, הייבטס אויף ענקער קול, לא תדחלון, האטס נישט קיין מורא. אמרי לקרביה דבית יהודה, זאג פאר די שטעטלעך פון יהודה דארטן, אתגליית מלכותא דאלקך, און ס'איז התגלות השם, דער אייבערשטער איז זיך מתגלה שוין יעצט דא, הנה השם אלוקים בחזק יבוא, זאגט ער השם און אלוקים נוצט ער ביידע, ווייל וואס וועט מען זען דא אז ס'וועט קומען דער אייבערשטער מיט אזא מין שטארקייט, יבוא וועט ער קומען, וזרועו מושלה לו, און זיין ארעם וועט הערשן צו אים, ער וועט נישט דארפן העלפן פון קיינעם, ער אליינס וועט זיך באווייזן דא, הנה שכרו איתו, און ס'איז אנגעגעבן מיט אים די שכר פאר די צדיקים, מזומן עושה לצדיקים ופעולתו, און שכר פעולה וואס מען ווארט שוין אזוי לאנג ס'זאל זיין לפניו, איז שוין צוגעגרייט ביי אים, עס קומט שוין פאראויס דא, ער ברענגט עס דא פאראויס, ער ברענגט נאך פונעם מהר"ל דא, רב דן, האב איך געזען דא שבת, האב איך אריינגעקוקט, זייער שיין ווי ער זאגט דא, ווי האלט מען דא? ער זאגט אזוי, אז ווען די לוחות זענען געווארן צובראכן איז געווארן א גזירה אויף די אידישע קינדער אז זיי זאלן לערנען מתוך צער, מתוך הטלטול, מתוך הטירוף, מתוך הדוחק, ומתוך שאין להם מזונות, און וועגן די צער וועט דער אייבערשטער קומען און באצאלן די שכר בימות המשיח כפול ומכופל, אזוי ווי ס'שטייט הנה ה' אלקים בחזק יבוא וזרועו מושלה לו הנה שכרו איתו. זאגט ער דא, נאך די חטא העגל וואס האט גורם געווען צו שבירת הלוחות מעשה אלקים המה, איז נגזר געווארן אויף אידן צו לערנען תורה מתוך הדחק מתוך הטלטול מתוך הטירוף, אבער פאר די פלאגעניש עתיד הקדוש ברוך הוא לשלם להם שכרם כפול ומכופל ווי עס שטייט דא אין פסוק צוויי ענינים, בחזק יבוא וזרועו מושלה לו. דער נביא איז מבשר די נחמה פונעם גרויסן גלות אז די צער פון טלטול ודוחק ואין להם מזונות איז אויך אהבה פונעם אייבערשטן לעמו ישראל, ווייל דאס ברענגט צום שכר פון כפל ומכופל וואס וועט זיין לימות המשיח ווען דער תיקון השלם וועט נתגלה ווערן. אויך שטייט די ווערטער ופעולתו לפניו אז די פעולה פון גלות איז נישט קיין מקרה עפעס א געשעעניש, נאר ס'איז די פעולה פונעם אייבערשטן וואס איז לפניו נגלו כל תעלומות. ווען ס'וועט קומען די זמן פון הנה שכר איתו, וועט דעמאלטס נתגלה ווערן די גרויסע פעולה פון די גרויסע תיקונים און נחת רוח וואס אידן האבן געהאט אינעם לאנגן גלות, און דעם גרויסן שכר וואס איז אנגעגרייט פאר זיי. יעצט גייט מען לערנען תהילים קאפיטל מ ד, פסוק כ. נאכדעם וואס מ'האט פריער דערציילט וועגן די צרות וואס זענען אריבערגעגאנגען אויף כלל ישראל, און זענען געווען ללעג ולקלס, און מ'האט געשפאט און געלאכט פון זייערע לעסטערערס, און מיט דעם אלעם אין די שווערסטע שטונדן האבן זיי נישט פארגעסן פונעם אייבערשטן, און זיי האבן זיך נישט אוועקגעבייגט פונעם תורה וועג. כי דכיתנו כי דכיתנו, אויך ווען דו האסט אונז אפילו פארשטויסן אין גלות במקום תנים, אין א פלאץ פון אזעלכע שלענג, אזעלכע רשעים וואס האבן אונז געוואלט נאר אונטערברענגען, זיי האבן אונז געוואלט נאר טון שלעכטס פאר אונז, אבער ותכס עלינו, האסט אונז פארדעקט אויף אונז בצל מוות, אין שאטן פון טויט, מען האט שוין אויסגעקוקט ווי מען גייט שוין נישט קענען דורכהאלטן, מען האט זיך געמוזט באהאלטן די אידישקייט, מען האט זיך געמוזט באהאלטן אין קעלערן און דארטן צינדן לעכט, מען האט זיך געמוזט באהאלטן מיט מסירות נפש אין די מנורה, און מיט די אלע זאכן, אם שכחנו שם אלוקינו, האבן מיר דען פארגעסן די נאמען פונעם גאט? ניין, אונז האבן נאך אלץ געהאלטן מיט מסירות נפש די מצוות, ונפרוש כפינו, האבן מיר דען אויסגעשפרייט אונזער הענט לאל זר, צו א פרעמדן אפגאט? אה! נאר אדרבה, הלא אלוקים יחקור זאת, דער אייבערשטער קען דאס אליינס אויספארשן און נאכקוקן, ווייל כי הוא יודע, ווייל ער ווייסט תעלומות לב, אלע באהעלטענישן פון הארצן, דאס מיינט צו זאגן אפילו מענטשן וואס האבן שוין דערקלערט אז זיי זענען off, זיי זענען OTD, אבער דו קוקסט אריין טיף אין הארצן קען מען זען אין back און back פון אלע צובראכנקייטן, אוי ווען זיי קענען ווען מאכן א magic wand וואלטן זיי אזוי געוואלט קענען זיין, זאלן זיין פילן נאנט צום אייבערשטן, זאלן קענען טון אלע מצוות מיט א גרינגקייט, זאלן נישט דארפן דורכגיין די אלע pain וואס זיי זענען דורכגעגאנגען אנצוקומען ווי זיי זענען אנגעקומען יעצט. ווייל כי עליך הרגנו כל היום, ווייל דיין כבוד האט מען זיך געהארגעט יעדן טאג, די גאנצע טעג, אלעמאל האט מען זיך מוסר נפש אויף קידוש השם, נישט נאר ווען מען הרגעט זיך, אסאך מאל קען מען לעבן, דורכגיין א טאג פון א לעבן נאך מיט אזויפיל קידוש השם, מיט אזויפיל מסירות נפש, נחשבנו כצאן טבחה, די גוים האבן זיך האבן געטראכט פון אונז, אה, זיי גייען אריין אין די גאז קאמערן, מען גייט אריין דארטן, מען טיילט, מען ציילט זיי דארטן, מען שיסט זיי, מען טוט מיט זיי וואס מען וויל, 109 countries לאכן זיי פון אונז, מען האט זיי ארויסגעטריבן פון יעדן פלאץ האט מען זיי ארויסגעטריבן, פון איבעראל וואו זיי גייען, וואו זיי קומען אן, האבן זיי פארטריבן דארטן, מען האט זיי בארעכנט אזוי ווי אזוי ווי שעפעלעך וואס מען גייט צום שעכטן, מען האט געלאכט פון אונז, אה, דאס איז געווען די גלות. יעצט גיימיר עס לערנען משניות חגיגה פרק א'. חגיגה פרק א'. וואס איז דאס חגיגה? חגיגה איז די מסכתא, חגיגה איז די לעצטע מסכתא פון סדר מועד. דאס מיינט צו זאגן מ'גייט מאכן א סיום יעצט ווען מ'גייט ענדיגן חגיגה, אויך א סיום אויף סדר מועד. חגיגה קומט די ווארט פון חג. די אראבערס וואס גנב'נען אלעס פון אונז, זיי האבן א זאך אז מ'מוז גיין צו מעקא, עס הייסט האזש. האזש. חאזש איז ח ג, חאזש, חג, זיי האבן עס גענומען פון אונז. אלעס האבן זיי גענומען פון אונז. זיי האבן געקומען איינמאל cheat ן, זיי ווייסן, זיי זענען געקומען אזוי, ס'איז פונקט געווען יום כיפור יענע טאג, אה, פינף מאל דארף מען דאווענען, okay פינף מאל, פאסטן, okay 40 טעג גייט מען פאסטן, ביקן זיך אינגאנצן ביקן, ביקן גייט מען זיך אינגאנצן ביקן, אנטון ווייסע קאפלעך, ווייסע קאפלעך, טאביק, כ'ווייס נישט וואס זיי האבן טאביק, זיי האבן גענומען אלעס פון אונז פון, זיי האבן שישא, זיי האבן אלע. זיי האבן געגעבן גע'גנב'עט אלעס פון אונז, די גאנצע קוראן איז פול מיט שטיקלעך פון די תורה, מיט אסאך mistakes, ווייל ער האט נישט געקענט אזויפיל אריינגעשריבן, און נישט mistakes, אזעלכע, מען האט אמאל געפרעגט פון ר' סענדער דייטש אויף די איד, ער פלעגט מאכן אזעלכע mistakes, וואס האט וואס האט אמאל, עס איז געווען חשבונות דערין, האט מען געפרעגט וואס אייביג דיינע mistakes זענען אייביג א אינטערעסאנטע mistake, וואס פונקט קומט אויס גוט אזוי ווי יענעם. האט ער געזאגט דער איד מאכט קיינמאל נישט קיין אומדירעקטע טעותים, ס'איז קיינמאל נישט קיין, בקיצור די טעותים פון דארטן, און anyways, חז', okay, so וואס האב איך געוואלט זאגן, יא, so חגיגה איז געווען אז אידן זענען געקומען, ארויפגעקומען עולה רגל זיין דריי מאל א יאר שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך, האט מען זיך געדארפט באווייזן כל זכורך יעדן זכר, יעדער זכר האט מען געדארפט קומען וואס? וחג המצות, חג השבועות, וחג הסוכות. חסידישע ספרים זאגן אז די דריי וואכן, די שבתים פון די דריי וואכן, זענען כנגד פסח, שבועות און סוכות. ווייל ס'איז אזעלכע הויכע שבתים, ווייל ס'זענען אזעלכע נידריגע פלעצער אין די calendar years, אז שבת איז די העכסטע פלאץ פון דעמאלטס. ווייל רב לך שבת בעמק הבכא, ווען ס'איז די עמק הבכא דעמאלטס רב לך שבת, איז די שבת אזוי גרויס, אז ממש כנגד פסח שבועות און סוכות. so, על כל פנים, האבן מיר יעצט דורכגעגאנגען די דריי די שלש רגלים. יראה כל זכורך מיינט צו זאגן אז די אייבערשטער וויל לראות ולהראות, ער וויל זיך באווייזן און ער וויל זאלסט אים זען. זאגט כי לא יראני האדם בחי, וויאזוי קען מען זען דעם אייבערשטן? נאר מען זעט די כבוד שמים, מען זעט די השראת השכינה אין די בית המקדש, אזוי באווייזט מען זיך. און נישט נאר דאס, נאר אונז באווייזט מען זיך פאר אים. ס'טייטש אזוי, וואס הייסט, so רופט ער אן די קרבן, קרבן ראי'. וואס הייסט ראי'? יראה כל זכורך. וואס איז ראי'? ראי' איז אן expression of love. ליבשאפט. האסט אמאל געזען איינעם וואס האט דיך זייער ליב? Wow, איך האב דיך שוין לאנג נישט געזען! איך קען נישט גלייבן, איך קען נישט גלייבן איך האב דיך נישט געזען שוין אזוי לאנג. איך האב דיך נישט געזען מיינט צו זאגן איך האב מיך געבענקט נאך דיר. איך זע דיך יעצט, איך בין אזוי excited דיך צו זען. איי, איך האב גערעדט צו דיר אויפן phone נעכטן, איך האב דיך אבער נישט געזען. אדער איי קענט וועיט טו סי יו. ווען גיי איך דיך זען נעקסטע מאל? ווען זע איך דיך נעקסטע מאל? אדער ווען מען געזעגנט זיך זאגט מען see you next time, hasta la vista, vision, כ'וועל דיך זען שפעטער, אדער אויף ווידערזען אויף דויטש, יא, אדער אויף לשון קודש להתראות, יא, להתראות, זעט מען איך וועל דיך זען, נאכאמאל מערצעשעם איך וויל דיך זען, so זען איז א expression פון love, ווען איך וויל דיך זען, די זעלבע זאך פארקערט, ווען איך האב איינעם פיינט, איך וויל דיך זען פאר מיינע אויגן! דאס הייסט איך בין דארט אין די back פון די, איך וויל דיך נישט זען פאר מיינע אויגן, ווייל ווען איך זע דיך איז א expression פון ליבשאפט, ווען איך זע דיך וויל איך, ווען איך וויל דיך נישט זען, מיינט צו זאגן איך האב דיך נישט ליב. יא? אדער לראות פניך לא פיללתי, אבער יעצט איך זע דיך, הראני, די אייבערשטער האט מיך באוויזן. so די expression פון זען איז א מורא'דיגע expression פון ליבשאפט. און דער אייבערשטער וויל אונז ווייזן די ליבשאפט וואס ער האט צו אונז, האט ער געזאגט ס'קומט די דריי מאל א יאר, וויל איך דיך זען, איך וויל זאלסט מיך זען, איך וויל דיך ווייזן מיין ליבשאפט און איך וויל דו זאלסט פילן מיין ליבשאפט. יעצט, איי העסטו פרעגן, נישט יעדער פארשטייט דאס. ליבשאפט, איך מוז יעצט מאכן יעצט א סעודה, איך מוז אנקאכן א סעודה יעצט, צו איך זאל זען שפעטער? איך וועל דיך באלד זען, איך אנטשולדיג מיך, איך מוז, דער שעף, דער קעכער, ער האט נישט קיין צייט יעצט זיך צו זען, ער מוז אנגרייטן א סעודה יעצט, כדי די אלע מענטשן זאלן דיך קענען זען. מענטשן קומען דיך זען, מוז זיך צוגרייטן א סעודה, so דער שעף קען זאגן איך וויל דיך זען דעם אייבערשטן, איך וויל דיך יעצט באווייזן, די מענטשן האבן שוין קיין עסן, so זאגט ער ניין ניין, איך בין דא דיך צו זען. א קליין קינד וואס פארשטייט נישט, זען, ווייל ליב האבן, וואס דו ווילסט פון מיך. אדער א אלטע מענטש וואס קען נישט walk ן יעצט, ער הינקט, ער דרייט זיך ארום, אדער א טויבער, ער ווייסט נישט וואס דו ווילסט, א בלינדער, האט נישט קיין אהנונג וואס דו ווילסט פון מיר. וואס וואס, so זאגט די זאגט די משנה אזוי, הכל חייבים בראיה, יעדער איינער איז מחיוב מיט ראיה, די ליבשאפט איז מחיוב יעדער איינער איז מחויב צו האבן די ליבשאפט, חוץ אז דו וועסט מיר זאגן איך בין א חרש, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, זאג גארנישט, דעמאלטס איך האב דיך נישט פיינט, איך, אבער זעץ דיך אראפ, דו מוזט נישט קומען יעצט, איך גיי דיך נישט פארמוטשען, מיין expression איז נאר צו ווייזן די ליבשאפט און איך וויל דו זאלסט פילן די ליבשאפט, אבער אז דו ביסט א חרש, ביסט פטור. שוטה, איינער וואס פארשטייט נישט דאס, א קטן א קליינטשיגער, וטומטום ואנדרוגינוס ונשים, ער איז busy, איז busy יעצט אין די kitchen דארט, ועבדים, שאינם משוחררים, החיגר א הינקעדיגע, הסומא א בלינדער, החולה א נישט געזונטער, הזקן אן אלטער, מי שאינו יכול לעלות ברגליו, ער קען נישט ארויפגיין מיט זיין פיס, ס'טוט אים זייער וויי. איין מינוט, וואס הייסט א קטן? וואס הייסט א קטן? אה, איזה קטן? כל שאינו יכול לרכוב על כתפיו של אביו. איינער וואס איז אזוי קליין ער קען אפילו נישט רייטן אויפן טאטנ'ס ווען א טאטע נעמט די קינד שמחת תורה און זאגט, דא האסטו די רבי, קוק זע, זע די מענטש מיט די ווייסע בארד, דאס איז די רבי. אז ער האט אפילו נישט די פארשטאנד אויך נישט, ער קען אפילו נישט רייטן אויף די, איך וויל שוין אהיים גיין, ער ווייסט נישט וואס מען וויל פון אים, דער קען אויך בלייבן אינדערהיים. ולעלות מירושלים להר הבית און גיין פון ירושלים ארויף צו הר הבית, דברי בית שמאי זו יא בית שמאי. בית הלל האבן געזאגט ניין, כל שאינו יכול לאחוז בידו של אביו, לייג נישט ארויף אויפן אקסל פונעם טאטע, ער קען אפילו נישט אנכאפן די טאטע'ס האנט, איז ולעלות מירושלים להר הבית און ארויף walk ן פון ירושלים קיין הר הבית, דאס פארוואס שנאמר שטייט שלש רגלים, ער זאגט ס'איז לשון רגלים, מען דארף קענען גיין מיט די פיס, ארויף גיין מיט די פיס. בית שמאי, משנה בית, בית שמאי אמרו בית שמאי זאגט הראיה, ס'איז דא צוויי קרבנות, ס'איז דא הראיה און ס'איז דא חגיגה. הראיה איז דארף מען spend ן אויף דעם שתי כסף, צוויי מאל זילבער, וחגיגה מעה כסף איין מאל. בית הלל זאגט ניין, הראיה מעה כסף וחגיגה שתי כסף. משנה ג', עולות, עולות מיינט צו זאגן, מען רעדט פון א מינימום רעדט מען, עולות במועד באות מן החולין. so די קרבנות עולה אין חול המועד קען מען ברענגען נאר פון חולין, והשלמים, אדער קרבנות שלמים מן המעשר מעג מען אויך ברענגען פון מעשר שני. וואס איז די שלמים? שלמים איז basically די steak, די סעודת יום טוב. ס'איז דא די עולת ראיה, דאס ברענגט מען פארן מזבח ארויף, און דאס גייט אינגאנצן ארויף, א עולה גייט אינגאנצן ארויף אויפן מזבח, יא? און די שלמים, די שלמים גייט צו, גייט פאר די, פאר די מענטשן, פאר די family, מען גייט עסן יעצט, מען דארף מאכן barbecue, מען גייט יעצט האקן שטיקער, לכבוד די יום טוב סעודה, אין שמחה אלא בבשר מיינט מען צו זאגן דאס, די שלמים, מען גייט עסן יעצט שלמים. זאגט ער אזוי, מיט די שלמים קענסטו ברענגען אפילו פון מעשר. זעסטו ווי די משנה, די גמרא, די משנה, די חזל, האבן זיך גערעכנט אייביג מיט די מענטשן זייער שטארק. זאגט ער יום טוב ראשון של פסח, בית שמאי אומרים, די ערשטע טאג יום טוב פסח ווען מען דארף ברענגען די קרבן שלמים אויף חגיגה, בית שמאי אומרים מן החולין, די חגיגה מעג מען ברענגען נאר פון חולין געלט, בית הלל אומרים מען מעג עס ברענגען מן המעשר אויך. משנה ד', ישראל, די ישראלים, זענען יוצא, יוצאין ידי חובתן זענען יוצא זייער חוב צו ברענגען די קרבן שמחה, די קרבן שלמים. די משנה מיינט אויך כהנים, נאר ווייל די משנה לערנט ווייטער אז די כהנים זענען יוצא אויך מיט אנדערע קרבנות, וועגן די, זאגט מען דא מען רעדט מיט ישראלים, אבער אויך כהנים זענען יוצא מיט נדרים, בנדרים און נדבות. ס'טייטש אויב מען האט געמאכט נדרים און נדבות קען מען יעצט יוצא זיין מיט דעם און עסן שלמים פון דעם, די שלמי שמחה, און במעשר בהמה, און מיט מעשר בהמה. והכהנים און די כהנים זענען יוצא בחטאות, מיט קרבן מיט חטאות ובהאשמות, ובבכור ובחזה ושוק, די אלע עסן וואס זיי גייען עסן וואס מען געבט זיי אלס א מתנה. אבל לא בעופות, נישט מיט קיין עופות, ולא במנחות, און נישט קיין מנחות. ווי זאגט רבי יעקב שמשון גאלד געזאגט, אז רבי שייעלע האט נישט געהאט קיין עופות, ער האט געהאט, ווי האט ער געזאגט, בשר בהמה, מוצאי שבת האט ער געהאט בשר בהמה, בהמות דקות, וואס איז בהמה גסות, גסות, נאר גסות, פלייש צו זיין בשמחה, אבער סתם א טשיקעלע, א תור בן היונה, דאס איז מיט דעם נישט יוצא נאך. משנה ה'. נישט פאר דעם האט מען זיך פליישיג מוצאי שבת געמאכט, יא. מי שיש לו אוכלים מרובים, ווער עס האט אסאך עסערס אין די family, און יעדער ווייסט דאך זיינע עסערס, ס'דא בחורים וואס אהיימקומען פון ישיבה, און מען דארף זיין עסערס, און האבן דא אסאך ברוך השם האט קליינע האר א משפחה מיט קינדער, און נכסים מיעוטים, אבער עס קומט נישט אריין אזויפיל, און די ווי הייסט די לעצטיגע vouchers האבן זיך געסטאפט, ווי הייסט עס? SCN האט זיך געענדיגט, וואס טוט מען דא? נכסים מועטים, דעמאלטס זאל מען אויסרעכענען אז מביא שלמים מרובים, מען ברענגט מער שלמים קרבנות, אזוי זאל מען האבן צו עסן, ועולות מועטים, און די עולות מאכט מען ווייניגער. אויסער טאמער מען האט נכסים מרובים, מען האט אסאך געלט, אבער אוכלים מועטים, מען האט נאר איין קינד, יעצט ווער גייט עסן דאס? דעמאלטס זאל מען ברענגען פארקערט, מביא עולות מרובות, זאל מען ברענגען אסאך עולות, און שלמים מועטים, שלמים זאל מען ברענגען ווייניג, וויפיל די family דארף האבן. זה וזה מיעוט, אויב נישט דאס און נישט יענץ, האט נישט קיין עסערס, האט נישט קיין געלט. על זה נאמר, אויף דעם איז געזאגט געווארן די מינימום וואס מ'האט פריער גערעכנט, מעה כסף ושתי כסף, א מעה זילבער און צוויי זילבער. זה וזה מרובים, טאמער האט אסאך עסערס, און ער האט אסאך געלט, על זה נאמר איש כמתנת ידו, כברכת השם אלוקיך, וואס דער אייבערשטער האט דיך געגעבן אזא פאר ברכות אשר נתן לך, זאל געבן געווארן פאר דיך און פאר דיך און פאר דיך אויף אונז אלע, זאל מען האבן גענוג פון אלעם, סיי פון עסערס, סיי פון קינדערלעך און געזונטערהייט, זיי זאלן עסן געזונטערהייט, זאלן האבן אפעטיט, און סיי פון אסאך געלט מען זאל קענען געבן, מען זאל קענען האבן אסאך, אשר נתן לך, אז דו זאלסט אויך קענען געבן, אשר נתן לך, אז דו זאלסט אויך קענען ווייטער געבן. משנה ו', מי שלא חג ביום טוב הראשון של חג, ער האט נישט געברענגט זיין קרבן ראיה און חגיגה די ערשטן טאג יום טוב פון סוכות, חוגג את כל הרגל, האט ער תשלומין און ער קען ברענגען די גאנצע יום טוב די איבעריגע טעג פון סוכות, ויום טוב האחרון של חג אפילו שמיני עצרת וואס שמיני רגל בפני עצמו קען מען אויך ברענגען עובר הרגל אויב ס'איז אריבערגעגאנגען די גאנצע יום טוב ולא חג און ער האט נישט געברענגט זיין קרבן ראיה און חגיגה, אינו חייב באחריותו, איז ער שוין נישט responsible דארף נישט ברענגען מער. אבער על זה נאמר זאגט די פסוק מעוות לא יוכל לתקון, ס'איז א פעלער וואס מ'קען נישט פאררעכטן, you missed an opportunity, וחסרון לא יוכל להימנות, און ס'איז א חסרון וואס דו קענסט שוין מער נישט ערפילן, ווייל די נעקסטע יום טוב איז שוין א נייע יום טוב, פאר יענעם דארפסטו ברענגען די נייע, finished, you missed it, you out, missed an opportunity. משנה ז', מ'רעדט שוין וועגן אזא מין זאך, זאגט רבי שמעון בן מנסיא אומר, רבי שמעון בן מנסיא זאגט, איזה מעוות שאינו יכול לתקון? וואס הייסט עס? געב מיך נאך אן example פון א פעלער וואס מ'קען נישט פאררעכטן. זאגט ער, ברענגט די משנה וואס רבי שמעון בן מנסיא האט געטייטשט אויף די רישא פון די פסוק, זה הבא על הערווה, חלילה וחס איינער וואס איז, וואס קומט אויף א ערווה וואס ער טאר נישט, והוליד ממנה ממזר, און איז געבוירן געווארן פון איר א ממזר, אם תאמר בגונב וגוזל, אויב דו וועסט, מילא אזא מין מענטש. איז האט האט messed up because ער ברענגט יעצט א ממזר, ער קען עס נישט fix ן, וואס קען ער טון? ער קען נישט הרג'ן דעם ממזר יעצט, יעצט האט ער א ממזר פאר א קינד, וואס קען ער יעצט טון? וואס? דאס ווערט גערעכנט א א מעוות לא יוכל לתקון, ער קען עס נישט מתקן זיין. ואם טוב, וואס? ער איז stuck. אם תאמר בגונב וגוזל, אויב דו וועסט זאגן אז מ'רעדט פון איינער וואס גנב'עט און גזל'ט, יוכל הוא להחזירו, אויף דעם איז דא א תיקון, ער קען עס נאך ער קען עס צוריק געבן, ויתקן, עס וועט מתקן זיין. רבי שמעון בן יוחאי אומר, רבי שמעון בן יוחאי זאגט אין קורין מעוות, מען רופט נישט א פעלער אלא למי שהיה מתוקן בתחילה, נאר א מענטש וואס איז יא געווען גוט, ונתעוות און איז געווארן פארקרומט נאכדעם. ס'טייטש ער איז געווען גוט און ער האט he messed up. ואיזה הוא, ווער איז דאס? זה תלמיד חכם הפורש מן התורה. תלמיד חכם האט געלערנט די גאנצע לעבן, געלערנט פיין, און at the end, ער גייט פלוצלינג יעצט איז געווארן OTD, אנטשולדיגט מיר יעצט קומסטו אן, ווי ביסטו געווען די יונגע יארן? יעצט האסטו דיך יעצט האסטו דיך דערמאנט, אוי you missing out, יעצט גייסטו יעצט גייסטו אוועקגיין און בלייבן מיט גארנישט. משנה ח', היתר נדרים, דאס אז מ'איז מתיר נדרים, פורחים באויר, די משנה גייט discuss ן יעצט אז ס'דא זייער אסאך הלכות וואס אונז ווייס מיר, וואס די וואס אונז ווייס מיר פון די חזל, אבער די פלייש, די source פון די תורה איז זייער, ס'איז נישט שוואך ווייל דאס איז חזל האבן געזאגט דאס איז די source, אבער ס'איז זייער האקלדיג, ס'איז אזוי ווי ער רופט עס אן פורחים באויר, ס'פליעט אין די לופטן עפעס, ס'איז נישט solid, ס'איז נישט קיין solid ground. ואין להם על מי שיסמוכו, און האט זיך נישט וואס אנצולאנען, די אזעלכע idea אז ווען איינער מאכט א נדר קען ער גיין צום חכם און ער זאל מתיר זיין נדר זיין, ס'שטייט נישט בפירוש אין א פסוק, חזל האבן דאס געזאגט, עס קומט דורך א רמז, און די עיקר פון די דינים איז א קבלה פון די תורה שבעל פה. אבער הלכות שבת, די הלכות פון שבת און חגיגות והמעילות און די הלכות פון מעילה, די אלע זאכן הרי הם כהררים התלויים בשערה, אזוי ווי בערג וואס הענגען אויף א האר, שהן מקרים מעט, ס'איז דא ווייניג פסוקים פון דעם אין די תורה, אבער והלכות מרובות, הלכות איז דא אזויפיל הלכות אויף דעם, סאו ס'איז אזוי ווי א בארג וואס הענגט אויף א האר. הדינים, די דינים וועגן געלט זאכן, ועבודות, און הלכות וועגן עבודות אין בית המקדש די קרבנות, הטהרות והטומאות, הלכות וועגן טומאה און טהרה, ועריות און וועגן עריות, יש להם על מה שיסמוכו, אין די תורה איז דא אסאך דינים פון זיי, קוקטס אריין אין ויקרא און נאך אסאך פסוקים אין פרשת משפטים. הן הן גוף התורה, דאס זענען דאך גוף פון די תורה, דאס איז דאך די קרן אליינס קען זען דארט קלאר אלעס. זאגט די הייליגע גמרא מסכת חגיגה דף ג' עמוד א', תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, תרמממממממ, יום טוב איז א גרויסע ענין מ'זאל גיין מקבל זיין, מ'גייט צום רעבען, ווי פארט מען אויף יום טוב? פארט צום רעבען, נו וויאזוי גייט עס? צום רעבען אויף די פארענטשעס, אויף די פארענטשעס, שאקל זיך, יא, פארשטייסט? מ'גייט צו פארענטשעס, מ'פארט צום רעבען. סאו מ'האט פארציילט אונז די גמרא א מעשה דא, מעשה ברבי יוחנן בן ברוקה, ורבי אלעזר בן חיסמא, שהלכו להקביל פני רב שיע בפקיעין, מ'פארט אויף יום טוב צו פקיעין צו דעם רעבען רב שיע. אמר להם, האט רב שיע געזאגט פאר די חסידים פאר די צוויי צדיקים, נו, מה חידוש היה בבית מדרש היום, וואס האט מען היינט מחדש געווען אין בית מדרש? אמר לו, האבן זיי געזאגט, תלמידיך אנו, אונז זעמיר געקומען צום רעבן, ממעמך אנו שותין, אונז קומען טרינקען פונעם רעבנ'ס תורה. פארשטייסט? מ'דארף פארשטיין אביסל די background פון די story דא. ס'דא א מעשה, כ'מיין אין מסכת בבא מציעא, אז רב שיע, איז געווען א גאנצע מעשה מיט רבי גמליאל, disrespected, א גאנצע זאך, בקיצור מ'האט אראפגענומען רבי גמליאל פון בענקל, און מ'האט אריינגעשטעלט רבי אלעזר בן עזריה, א רייניקער בן שבעים שנה, און at the end איז געקומען רבי גמליאל זיך איבערבעטן, יא? ס'איז געווארן 400 מער נייע בעטן תוך כברו, א גאנצע מעשה דארטן, וועסט נאך רעדן מער שוין אנדערס מאל ווען מיר קומען צו יענע גמרא. אבער די story איז געווען דא אז ס'איז געווען א sensitive issue ווייל רב שיע פרעגט נו וואס האט מען היינט געלערנט? נאר רב שיע וואלט געדארפט זיין בעצם רבי, נאר וויבאלד ער איז געוועזן דער בעל פלוגתא כאילו האט מען איהם נישט געשטעלט אריין דארטן, האט מען געשטעלט רבי אלעזר בן עזריה וואס איז געווען א אינגערמאנטשיק, האט אריינגעשטעלט רבי אלעזר בן עזריה און רבי גמליאל איז נאך אויך געווען. ס'טייטש רבי גמליאל איז געווען זיין בעל פלוגתא כאילו, רבי גמליאל האט געווען די story מיט אים. so עמוד רב שיע האט געהייסן שטעל דיך אויף דארט און ער זאגט, ער האט אים נישט respect, בקיצור. so דא פרעגט ער נו, וואס איז געווען די חידוש היינט? האבן זיי געזאגט, האבן זיי זיך גע try ט ארויסצודרייען, רבי, זיי קומען הערן פונעם רעבן, זאגט ער אמר להם אף על פי כן, איך הער, שכוח, thank you פאר די קאמפלימענט, אבער אי אפשר בית המדרש בלא חידוש. פון דא קומט די sense, האסט שוין אמאל געהערט פון אי בית מדרש בלא חידוש? ס'איז נישט מעגליך אז מ'זאל זיצן אין בית מדרש אן קיין חידוש, פארצייל מיר עפעס. זיי זענען שטיל געווען. האט ער געזאגט, איך זע, איך זע, איך דארף ברעכן די אייז מער. דער שבת של מי היתה, פארוואס? ווייל ס'איז געווען איינגעפירט דעמאלטס אז דריי וואכן איז ר' גמליאל געווען רבי, און ער האט געזאגט תורה, און די פערדע איז געווען ר' אלעזר בן עזריה. אזוי געווען נאכאמאל, דריי וואכן דער און דער, שבת מברכים, I guess, כ'ווייס ווען ס'איז געווען, האט ר' אלעזר בן עזריה געפירט טיש. so, האט ער געפרעגט, נו, שבת של מי היתה, וועמענס שבת איז געווען? האבן זיי געענטפערט, שבת של ר' אלעזר בן עזריה היתה, ס'איז געווען די שבת פון ר' אלעזר בן עזריה. אה. ובמה היתה הגדה היום, וואס האט ער געדרשנט היינט? אמרו האבן זיי געזאגט בפרשת הקהל. אזוי ארויסגעקרעצטע ווערטער. פרשת הקהל. נו, ומה דרש בה, וואס האט ער געדרשנט דען? ער האט געדרשנט, הקהל את העם, זאמלט צאם די פאלק, האנשים, די מענער, והנשים, און די פרויען, והטף, און די קליינע קינדער. האט דער הייליגער רבי אלעזר בן עזריה געפרעגט אזא קשיא, אם אנשים באים ללמוד, פארשטיי איך, מענטשן, מענער, קומען לערנען, הקהל. ונשים באות לשמוע, די פרויען קומען צוהערן, אויכעט, אין ווייבער שול, beautiful. אבער טף למה באים, פארוואס קומען די קינדערלעך? כדי ליתן שכר למביאיהן, זיי קומען כדי צו ברענגען די שכר פאר ווער עס ברענגט זיי. ס'טייטש אין אנדערע ווערטער, יעדער איינער דא האט א נוצן פון צו קומען דא. די קינדערלעך קומען דא אז די וואס ברענגן זיי זאלן אויך באקומען שכר דא. אמר להם האט ער זיי געזאגט, wow! שטייט נישט די ווארט wow דא, but די נעקסטע צוויי ווערטער פארשטייסטו אז עס איז געווען wow. מרגלית טובה היתה בידכם, אזא פערל האט עטס געהאט אין ענקער האנט, אזא diamond האט עטס געהאט אין ענקער האנט, וביקשתם לאבד ממני, האט עטס געוואלט דאס איך זאל פארלירן דאס פון מיר, האט עטס געוואלט דאס פארלירן גיין פון מיך? אה, האסט הנאה געהאט? לאמיך שוין זאגן נאך. האסט ליב די פערל ווערטער? נו לאמיך זאגן נאך. ועוד דרש, ווייסט וואס נאך איז געדרשנט? את השם האמרת היום, די וואכעדיגע פרשה אין ואתחנן, את השם האמרת היום. זאגט ער, שטייט אין פסוק, אז דער אייבערשטער האסט, דער אייבערשטער האסטו היינט געלויבט, וזה והשם האמירך היום, און דער אייבערשטער האט דיך היינט געלויבט. ס'איז אזוי ווי I love you, you love me. האבן צום משל אמאל גערעדט אמר איז פון די ווארט פון און אמר איז ליבשאפט. השם האמיר, דער אייבערשטער האט דיך ליב, און דו האסט ליב דער אייבערשטער. so ווי איז דאס, ווי איז דאס מרומז דא? אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר די אידישע קינדער, אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם, עטס האטס מיך געמאכט איין א איינציגסטע א געלויבטע זאך אין דער וועלט, ואני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם, I love you, you love me. דער אייבערשטער זאגט, עטס האטס מיך ליב און עטס האטס געמאכט פון מיך אן איינציגקייט און ווי ווען ער זאגט שמע ישראל, אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם, דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק, שמע ישראל ה' אלוקינו, השם אחד, עס איז געמאכט אז דער אייבערשטער איז אלעס, אלעס איינס, ער זאגט עס א גאנצן צייט, ואני, געס וואס איך האב אין מיינע תפילין, אני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם, איך האב אויך געמאכט פאר ענק איין איינציגסטע געלויבטע זאך אין דער וועלט, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, וואס שטייט אין מיין תפילין, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, דאס איז איין פאלק אויף די גאנצע ערד, גוי אחד בארץ, ענס איין פאלק, אה, גוי means cattle, גוי means cattle, גוי means איין nation, גוי אחד בארץ, ענס איין פאלק אויף דעם גאנצן ערד. וואס? די פסוק שטייט אין כי תבוא, וויאזוי ווייסטו? ס'איז נישט די וואך די? אה, אבער די וואך איז אויך עפעס ענליכע צו דעם. אה, זאגסט גוט. זייער גוט זאגסטו. שכוח, דאס איז נאך א מזל, טייערע בחור, עס איז זעהט א mistake, correct מיך, because I'm not always right. אסאך מאל יא. but most of the time מאך איך mistakes, איך בין א human being. לחיים. און יעצט האבן מיר גוטע בחורים דא וואס זיי כאפן גלייך אויף attention, שדכנים. מיר האבן חשוב'ע סטאק, גרייט, וויליג, און האפן אז ס'זאל שוין זיין נאך פאר חמשה עשר באב. אמן. וואס? ס'גוט חמשה עשר אויך? נאך א ביז ועד בכלל. אויף שבת נאכט זאל מען שוין אנהויבן צו רעדן וועגן דעם. און חמשה עשר באב קען מען שוין שליסן שידוך. אזוי גייט דאך עס ביי אונז, ניין? sponsor ט א חק? אה. ס'איז געווען א איד וואס האט מיך גערופן יעצט, oh by the way, איך האב באקומען א invitation יעצט פון א יונגערמאן, איך גראדע איך קען אים שוין פון יארן, און ער האט מיך גערופן אפאר חדשים צוריק, ער וויל sponsor ן אז זיין קינד זאל ווערן א חתן. און א וואך דערויף, ס'האט זיך אנגעטראגן א שידוך, ס'איז געגאנגען אז ווי מ'זאגט, ס'האט זיך אנגעהויבן צו וואקלען, ער האט גע sponsor ט און דער שידוך איז געווארן. און די חתונה גייט זיין יעצט, אין די קומענדיגע פאר וואכן, האט מיך געשיקט א invitation. so, אבער איך, און ווען איך בין געווען אין אינדיע, האט מיך איינער גערופן, דו האסט מיך גערופן? אז איינער האט גע call ט אז ער האט א זון, א געלונגענע זון, האט עפעס א זאך וואס ער ראנגלט זיך אביסל מיט, but האט א געלונגענע, האט אלע אלע מעלות. און ס'איז אביסל שווער פאר אים צו גיין, האט ער צוגעזאגט וויפיל געלט? 10,000 דאלער אויב די שידוך ווערט, אויב אויב ער ווערט א שידוך ביז ווען? 40 טעג. כ'האב נאך נישט געסיינט קיין contract, איך ווייס נישט ווען ס'הייבט זיך אן די 40 טעג, אבער רבותי זייטס מתפלל, זייטס מתפלל אז דער בחור זאל ווערן א חתן ווי שנעלער, אז כדי מ'זאל קענען באקומען די sponsorship, ווייל אונז דארפן א נייע קעמרע, די קעמרע פעמפערט אונטער, און די, וואס הייסט, מ'גיימער אריבערפארן, מ'דארף האבן א Starlink מ'זאל קענען ארויף ארויפלאודן. מ'זאל געבן די נאמען צו מתפלל זיין? שוין, ווען מ'מאכט שוין contract האט מען שוין, איך האב אינזין דעם נאמען יעצט, און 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 יעדער זאל זאגן אמן, ער זאל ווערן א חתן, און אפילו איך באקום נישט די 10,000 דאלער בין איך אויך מסכים זאל חתן ווערן, so, און אז אז ער ווערט יא דער חתן, קען ער געבן מער ווי 20,000 דאלער אויך, איך מיין צו זאגן, ס'איז נישט, ס'איז נישט connected צו דעם צענערל, ס'איז connected אז א איד וויל אז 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 זיין קינד זאל אויפציען אויפשטעלן א אידישע שטוב, און די זכות פון לימוד התורה פון די גאנצע עולם, יעדער איינער ווי ער איז נאר זאל ענטפערן אמן! שוין, העלא, count down, 40 days פון היינט. וואס איז היינט? היינט איז ו' אב? okay, ביז מ' ו' אב. וואס? ווען איז מ' ו' אב? כ' ו' אב איז אין 20 טעג ארום. און אויב האסטו נאך נאך 30 טעג? נאך 20. אלול? okay, מזל טוב. שוין, די שידוך זאל נאך ווערן פאר ט"ז אלול. און און איך וואס? כ'הער נישט. אה, גלייך געקענט פון דארטן גיין קיין אומאן. ס'איז זיין געלט פאר די בחורים זאלן קענען פארן. okay. יא? לחיים לחיים. ואף הוא פתח ודרש. ער האט הנאה געהאט פון רבי אלעזר בן עזריה. זעהט אויס אז ער האט זייער הנאה געהאט ווייל ער האט געבעטן, נו, געב מיר נאך. געב מיר נאך, נאך, נאך. ואל יתר טוב, געב מיך נאך גוטע זאכן. ואף הוא פתח ודרש. רבי אלעזר בן עזריה נאך א זאך געדרשנט. שטייט אין פסוק אין קהלת, דברי חכמים כדרבונות, דאס הייסט די רייד פון חכמים זענען אזוי ווי א שפיציגע אייזן, אויף די עק שטעקן פון א אקער אייזן, אזוי ווי וכמסמרות, און ווי א איינגעזעצטע נאגל, נטועים וואס איז איינגעפלאנצט, בעלי אסיפות, וואס מענטשן האבן עס איינגעזאמלט, ניתנו, זענען געגעבן געווארן מרועה אחד פון איין פאסטוך. זאגט ער, די אלע, די גאנצע פסוק, האט יעדעס ווארט קען מען קען מען מפרש זיין, האט רבי אלעזר בן עזריה געדרשנט אזוי, למה נמשל לדברי תורה לדרבון, פארוואס האט די פסוק צוגערעכנט די דברי התורה, די רייד פון תורה צו א שפיץ פון א אקער-אייזן, לומר לך זיך צו זאגן, מה דרבון זה, אזוי ווי דער שפיץ ביי די אקער-אייזן, מכוון את הפרה לתלמיה, האלט די קי זי זאל נישט ארויסגיין פון די אקער-אייזן פון די שורה, להוציא חיים לעולם, אז וואס? כדי דאס זאל צוקומען אז ס'זאל ברענגען life און sustenance פאר די וועלט, ס'טייטש תבואה, דורך דעם קען א מענטש survive ן, דורך דעם וואס ס'איז דא תבואה, איז דא צו עסן, איז דא ברויט, איז דא אלע גוטע זאכן המוציא לחם מן הארץ, און ממילא אז אזוי ווי דער דאס קומט אקערן צו ברענגען more life אין די וועלט, אף דברי תורה מכוונין את לומדיהן מדרכי מיתה לדרכי חיים, ווייל תורה מגנא ומצלא, אז מ'לערנט תורה ווערט מען ניצול פון טויט, און מ'לערנט תורה ברענגט עס אריין life, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגע יום ולילה. אי מה דרבון זה מטלטל אויף די אויבערשטע וועלן זאגן, אזוי ווי די שפיץ ביי די אקער אייזן מטלטל, לאזט זיך אריבער פלאץ טראגן פון איין פלאץ צום צווייטן, אף דברי תורה מטלטלין, תלמוד לומר, שטייט ווייטער אין פסוק מסמרות, די תורה איז אזוי ווי איינגעזעצט מיט א נאגל, נישט צו טוישן אדער מ'קען עס נישט ענדערן, אזוי ווי וועסטו, אויב וועסטו וועלן זאגן אי מה ממסר זה חסר ולא יסר, ווען דו האקסט אריין א נאגל, ווערט א לאך, ס'ווערט אבער ווייניגער פון די האלץ. האקסט אריין, די נאגל גייט אריין, די נעמסט ארויס בלייבט א לאך דארטן. און ס'ווערט פארמינערט פון דעם. זאגט ער, עבדי ותורה, וואלסטו געוואלט מיינען עבדי ותורה חסרים לא יסיירן, איך האב יעצט געלערנט האב איך פארלוירן א שעה ווען איך האב געלערנט תורה, אה! תלמוד לומר נטועים, דאס איז די opposite, ווען דו לייגסט אריין א קערל אין א גראז און דאס פארלירט זיך, פונקט פארקערט ס'וואקסט ארויס א בוים יעצט, א פרוכט בוים. מה נטיעה זה פרה ורבה, אזוי ווי א פלאנצונג מערט זיך, ס'קומט מער און מער, אף דברי התורה, פרים ורבים איז אויך די תורה, ווי מער מען לערנט קומט נאך צו מער וויסנשאפט, יעדער וואס לערנט חק ווייסט עס, יעדע שיעור פון חק לערנט מען זיך אויס נאך אזויפיל זאכן, אזויפיל שיינע זאכן חוץ פון דברי תורה, לערנט מען זיך ארום און ארום ידיעות וואס די תורה זאגט אונז. וואס? כ'הער נישט. א lot of סחורה. תורה און סחורה. בעלי א. וואס? די תורה אליינס ברענגט סחורה. כי טוב סחרה מכל סחורה. סחורה איז די בעסטע תורה. בעלי אסיפות. דאס זענען די תלמידי חכמים, אלה תלמידי חכמים, דאס זענען תלמידי חכמים. שיושבים אסיפות אסיפות ועוסקים בתורה, זיי זיצן חבורות חבורות און לערנען די תורה, הללו מטמאים והללו מטהרים, הללו אוסרים והללו מתירים, קוקסט ארום זעסטו ס'איז דא גרויסע צדיקים, זיי זאגן ס'איז טמא, זיי זאגן ס'איז טהור, זיי זאגן ס'איז אסור, זיי זאגן ס'איז מותר, הללו פוסלין והללו מכשירין. און יעצט אז מען זעט אזוי, שמא יאמר אדם, די מענטשן זאגן, וועט זיך קענען פרעגן, היכן נלמד תורה מעתה, וויאזוי קען איך יעצט לערנען תורה? די חכמים אליינס קריגן זיך וועגן די דינים. תלמוד לומר, שטייט אין פסוק כולם, אלעס, די איסור, די היתר, די מותר, די פטור, די אלעס איז ניתנו מרועה אחד, איז געגעבן געווארן פון איין איינציגסטע פאסטוך. קל אחד נתנם. די אלע חכמים זיי קריגן זיך ביי יעדן דין, זיי ברענגען ראיות אז זיי זענען גערעכט. וואס ברענגען זיי אלע? די ראיות פון דעם איינציגסטע תורה וואס די איינציגסטע באשעפער האט אונז געגעבן. פרנס אחד אמרן, איינציגסטע פירער, ווער? משה רבינו, האט אונז דאס איבערגעגעבן פון אונז. מפי אדון כל המעשים ברוך הוא. די גאנצע תורה איז געגעבן געווארן פונעם הייליגן באשעפער די האר פון אלע מעשים, דכתיב וואס עס שטייט וידבר אלקים את כל הדברים האלה. דער אייבערשטער גערעדט אלעס אזוי ווי צום משל מ'האט מסביר געווען אין פרשת יתרו, ווער ס'וויל קען אריינגיין אין דינסטאג פרשת יתרו פון חק, וואס דארט האט מען מסביר געווען וואס דאס מיינט אלו ואלו דברי אלקים חיים, וואס עס מיינט צו זאגן כל העם רואים את הקולות, וואס מיינט צו זאגן אז ער האט געזאגט יא און ער האט געזאגט ניין און ביידע איז אמת. דאס וואס איך געזאגט אזוי איך האב עס מסביר געווען מיט א משל דעמאלטס אז דער זאגט עס איז בלוי די וואנט און ער זאגט ס'איז גאלד די וואנט און מען הרג'ט זיך ארום גאלד בלוי בלוי גאלד ער זאגט ס'איז גאלד ס'מוז זיין גאלד און דאן בעקט מען אויף און זעט מען אה ס'איז א ארון הקודש ביידע זענען געווען גערעכט ס'איז א בלויע פרוכת מיט גאלדענע אותיות ער איז געווען נאנט צו די גאלדענע אותיות און ער איז געווען נאנט צו די בלויע וואנט האט ער געזען דאס און ער האט געזען דאס ביידע זענען געווען אמת ס'איז געווען א הערליכע גרויסע ארון הקודש מיט א בלויע פרוכת. so, אונז פארשטייען מיר נישט יעצט נאך אלעס, אבער ווען ס'וועט קומען לעתיד לבוא, ווען משיח וועט קומען, ויעמדו את העם מרחוק, ס'וועט זיין נאכאמאל מ'וועט שטיין פון דערווייטנס, אזוי ווי ביי מתן תורה האט מען אלעס פארשטאנען, מ'איז געווען פון דערווייטנס, מ'האט געזען די big picture, מ'האט געזען די גאלד, די בלוי, אלעס, און דעמאלטס וועט מען ארויף back און מ'וועט זען אז דער האט געזאגט טמא, ער האט געזאגט טהור, אלעס איז אמת געווען, ס'איז געווען טמא, ס'איז געווען טהור, ס'איז געווען אסור, ס'איז געווען מותר, ס'איז געווען ציונות, ס'איז געווען נישט, אלעס איז געווען, וואס? ביז ציונות. ס'איז געווען, אלעס וועט מען זען, וועט מען פארשטיין קלארער, סאך קלארער, נישט סאך קלארער, ס'זאל זיין אלעס תשבי יתרץ קושיות ובעיות, אלע שוועריקייטן. חס ושלום נישט מתיר צו זיין דאס, נאר צו זאגן אז אפילו זאגן אז מענטשן זענען אזוי צומישט זיי זאלן נישט פארשטיין וואס האט געמיינט דאס, וואס האט געמיינט יענץ, וויאזוי קען זיין אז א צדיק זאל אזאנס טון אדער אזאנס טון, וועט מען אלעס פארשטיין דאס. אף אתה עושה אזניך כעפר כסת, זאלסט מאכן דיינע אויערן זאלן זיין אזוי ווי א מילשטיין וואס מען גיסט אריין די תבואה צומאלן וקנה לך לב מבין, דארפסט האבן, פארשטיין און צולייגן הארץ לשמוע, צו קענען הערן, את דברי מטמאים ואת דברי מטהרין, דארפסט קענען הערן די ראיות פון די חכמים זענען מטמא און די ראיות פון חכמים זענען מטהר, את דברי אוסרין ואת דברי מתירין, את דברי פוסלין ואת דברי מכשירין, בלשון הזה אמרו להם. אזוי ווי ער האט דאס געהערט האט ער געזאגט wow, נאכאמאל wow, דאס מאל האט ער געזאגט wow מיט א לענגערע wow, וויאזוי ווייס איך? ווייל ער האט געענדיגט אזוי ווי אין דור יתום, די דור איז נישט קיין דור יתום, פארוואס? שרבי אלעזר בן עזריה שרוי בתוכו, ווייל אין די generation לעבט רבי אלעזר בן עזריה, און איך בין lucky צו לעבן אין איין דור מיט דיך, האט ער געזאגט, איך בין lucky אז אונז לעבן אין די זעלבן דור ווי רבי אלעזר בן עזריה, אונז האבן אזא זכיה, דאס האט רבי שיע געזאגט. פארשטייסט פריער האבן זיי מורא געהאט. פריער האבן זיי מורא געהאט אז אפשר זאל מען נישט זאגן, אפשר מוז זיין politically correct, זאל נישט פארציילן, מען נישט, אבער ער האט געזאגט איך בעט דיך, נעם נישט אוועק פון מיך דאס. צום סוף האבן זיי געזאגט אז lucky איז די כלל ישראל, די אידן וואס לעבן אין דעם דור. יא, יעצט גיימער לערנען די זוהר הקדוש, אבער וואס? מ'קען שוין מאכן שלום? וואס הייסט? ער האט שוין אויסגערימט. יא, ער האט אויסגערימט. ר' בן עזריה האט נישט געהאט גארנישט קעגן אים. קען מיך די לשון קודש'דיגע שכוח. איך האב מיך נישט פארגעגרייט און דער איז זייער שיין מסביר. האב איך ליב אריינצוקוקן דא. איך האב נישט פארגעקוקט די זוהר היינט. נישט געהאט קיין chance. זאגט די הייליגע זוהר הק', איך האב אריינגעקוקט אביסל, יא, אבער איך האב עס נישט פארגעקוקט. מיינסט צו זאגן ס'איז א חילוק צווישן פארקוקן און אריינקוקן. אריינקוקן האב איך געזען אז ס'איז simple, so בין איך נישט אזוי דערשראקן. אבער אבער כ'האב נישט פארגעקוקט אריינקוקן די עומק הדברים. so, אריינקוקן אזוי. אין דעם מאמר גייען מיר מסביר זיין א אינטערעסאנטע זאך אז תפילה איז די פלאץ ווי א מענטש, א human being, א human being פון בלוט און פלייש, ווערט געגליכן צו א מלאך. ווי אזוי? ווען זאגט מען שמונה עשרה וואס טוט מען אונז? מען שטעלט זיך דאווענען מיט ביידע פיס צאמגעשטעלט, יא? פארוואס? אזוי ווי א מלאך. איי ביסט א human being, דו ביסט sensitive, דו ווערסט ברוגז, פרעסט, דו טרינקסט. כ'רעד נישט פון, כ'רעד פון א חסידים, פארשטייט זיך. Exactly, נאר יום כיפור איז מלאכים, וואס איז פשט דא? זאגט די זוהר הקדוש אז בשעת, אייביג בשעת'ן דאווענען דארף א מענטש שטיין אזוי ווי מלאכים. און אויף דעם רופט מען אויף דעם כרוז וואס שטייט אין פסוק ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. און זאגט ער אז די תפילה גייט ארויף אויבן, די תפילה ווערטער, געדענקסט מ'האט געלערנט פון ר' נחמן פון ליקוטי מוהר"ן אין נשא א' פאר שבועות האט מען געלערנט די תורה ריש תורה סמך ה' סמך ו' סמך ב' סמך ה' מיין איך, האט מען געלערנט דארטן אז יעדע ווארט וואס קומט ארויס פון תפילה ווערט אזוי ווי א קרוין פארן אייבערשטן, ס'קומט ארויף אויבן און ס'דארף זיין בדרך בקשה ותחנונים כדי ס'זאל ווערן נתקבל, פון ווי נעמען מיר דאס? פון די שטייט ואתחנן אל ה' בעת ההיא לאמר. אויך שטייט דא אז ס'איז זייער וויכטיג אז ווען מ'דאווענט זאל מען זיין totally focused אויפן תפילה און נישט עפענען די אויגן און ארויסקוקן און ארומקוקן, 'cause דעמאלטס פארלירט מען focus און מ'ווערט distracted. מ'זאל בלייבן מיט די אויגן פארמאכט אום שמונה עשרה, מ'זאל נישט קוקן, אויך פארוואס? וועגן צוויי זאכן, איינס ווייל מ'ווערט נישט, מ'זאל נישט ווערן distracted, נאך א זאך, ווייל ווייסט ווער ס'שטייט פאר דיך בשעת'ן דאווענען? די שכינה הקדושה. און דו עפנסט די אויגן כאטש דו קענסט נישט זען די שכינה, כי לא יראני האדם וחי. במילא זאל מען האלטן די אויגן פארמאכט, אוי לבי ובשרי, מען האלט די אויגן פארמאכט, דעמאלטס איז לבי ובשרי מיין הארץ, און מיין אינעווייניגסטע, מיין mind, מיין intention, מיינע כוונות, איז אוי ירנני אל קבריך, ליבי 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 יבשרי ליבי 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 יבשרי ליבי ליבי יבשרי אוי ירנני. שוין, so זאגט ער אזוי, אז ווען איינער פארמאכט די אויגן איז ער זוכה אז ווען ער גייט אוועק פון די וועלט קען ער יא זען די שכינה. איי וועסט מיך פרעגן, מען קען דאך נישט זען די שכינה, וויאזוי קען מען זען די שכינה? מכי לא יראני אדם חי, ס'איז טאקע אזוי, מען גייט שטארבן, ווען מען שטארבט, דעמאלטס איז מען זוכה, ווען מען שטארבט איז מען זוכה צו זען די שכינה, ווער ס'האט פארמאכט די אויגן ביי שמונה עשרה, אבער ווער ס'עפנט די אויגן ביי שמונה עשרה ווערט desensitized זיינע אויגן, און ער זאגט אים, אה, so דו ווילסט נישט זען די שכינה, איז נישט. so ער גייט אריין, לייגט מען אריין אין זיינע settings, אז ווען ער שטארבט חס ושלום, זעט ער נישט די שכינה, באקומט ער נישט דאס. ס'איז א אינטערעסאנטע setting וואס מ'סעט, מ'סעט זיך אליינס אן. דאס איז די זוהר הקדוש. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, בצלותא בעי למיקם, ווען מ'שטייט אויף דארף מען זיך אויפשטעלן כגוון די פיס גראד, כגוון דמלאכי עילאה, אזוי ווי די מלאכים פון אויבן. פארוואס? לאתחברא בהדייהו, כדי זיך צו מחבר זיין מיט זיי מיט זיין תפילה. דאינון אקרון העומדים, ווייל די מלאכים ווערן אנגערופן עומדים, כמה דאת אמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אין זכריה, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה, מיט די שטייענדיגע, זעט מען אז די שטייענדיגע מיינט מען די מלאכים, ולכוונא רעותיה קמי מאריה, און מיט זיין תפילה דארף מען מכוון זיין, אז זיין כוונה און זיין רצון זאל זיין פארן בורא, און נישט חס ושלום מתפלל זיין צו די מלאכים, ניין, אונז זענען מתפלל גלייך צום הייליגן באשעפער, ויתבע בעותיה און זאל בעטן זיין בקשה, ער זאל זיך אויסבעטן, דא חזי קום און זע, בשעתא דבר נש קאים, ווען א מענטש שטייט אויף בפלגות ליליא ובחצות ביינאכט, מערסי פון זיין בעט לאשתדלא באורייתא צו קענען עוסק זיין אין תורה, כרוזא קרא עליה ואמר, שרייט אויס א כרוז און זאגט דעם פסוק, הנה ברכו את ה', דורכן לערנען תורה איז לויבט מען דעם אייבערשטן כל עבדי ה', די אלע servants פונעם אייבערשטן בלילות ווען ס'איז נאך נאכט און זיי לערנען תורה, השתא כד איהו קאים יעצט אינדערפרי ווען ער שטייט אויף בצלותא מיט זיין דאווענען קמי מריה פאר זיין הייליגן האר פארן באשעפער, ההוא כרוזא קרא עליה ואמר, דעמאלטס דער זעלבער כרוז רופט אויס און זאגט אויף אים דעם פסוק, ונתתי לך, און איך וועל געבן פאר דיך, פאר דיין נשמה, מהלכים, א דרך צו צו קענען גיין אריבערגיין בין העומדים צווישן די וואס שטייען די מלאכים האלה, און דורך דעם קענען די בעלי תפילות ארויפגיין צו די גן עדן העליון. בתר דמסיים צלותא, נאכדעם וואס ער ענדיגט דאס דאווענען, בראי קמי מרא, נאכדעם וואס ער זאגט יהי לרצון אמרי פי והגיון לבי לפניך, השם צורי וגואלי, דעמאלטס זאגט ער דאס, הא אוקמוה דבעי לממסר נפשיה ברעותא דליבא, האט מען שוין מבאר געווען אז מען דארף איבער זיך ממש מוסר נפש זיין מיט זיין רצון און מיט א גאנצן הארץ, ווען? ביי נפילת אפיים, געדענקסט האבן גערעדט דאס? ווען מען מאכט נפילת אפיים געבט מען זיך געבט מען זיך אינגאנצן איבער דאס גאנצע, מען איז זיך מוסר נפש אינגאנצן. להאי אסדר איצטריך צו יעדן צו דעם פלאץ ווי ער דארף זיך איבערצוגעבן זיין נפש, וואס דאס רעדט מען פון די מידת המלכות, ער איז זיך ממש מוסר נפש זיין מיט א כוונה טהורה פארן אייבערשטן, אז מען זאל נישט חלילה פארכאפט ווערן אין דורך די סטרא אחרא. וכמה עיתין אית ליה לבר נש בכולא און אסאך עצות איז דא פארן מענטש מיט אלע זיינע מעשים זאל זיין אזוי ווי עס דארף צו זיין. און בשעת דצלותא סיימא און בשעת ווען ער ענדיגט דאווענען, כל אינון מילין דאפיק בר נש בפומיה בהאי צלותא, אלע דיבורים וואס קומען ארויס פונעם מענטש פון זיין מויל מיט די תפילה, כולהו סלקין לעילא, גייען אלע ארויף אויבן, ובקעין אוירין ורקיעין, און זיי שפאלטן דורך די אלע לופט, די אלע די אלע דורכגאנגען, און די אלע הימלען, די אויבערשטע הימלען, עד דמטי לההוא אתר, ווילאנג ער קומט אן צו דעם פלאץ ווי ער דארף, דמטי ומתעטרי ברישא דמלכא, און ס'קומט אן דארטן צו א פלאץ ווי ער דארף אנצוקומען, כדי צו באקרוינען די ראש, די קאפ פונעם מלך, ועביד מנייהו עטרה, און דער מלאך וואס איז ממונה אויף די תפילות, מאכט פון דעם א קרוין פארן אייבערשטן כביכול, והא אוקמוה חבריא, און דאס האבן שוין די הייליגע חבריא קדישא האבן זיי שוין מבאר געווען וויאזוי די תפילות גייען ארויף אויבן לרצון. צלותא דבעי בר נש לקודשא בריך הוא, די תפילה וואס דער מענטש בעט פונעם הייליגן באשעפער, לכוונא דיהאי, דארף מען זיין מכוון צלותיה תחנונים, זיין דאווענען זאל זיין ממש תחנונים געבעטן און בקשות, מנלן פון ווי לערנט מען דאס ארויס? פון משה, פון אונזער הייליגן רבי משה, דכתיב וואס עס שטייט דארטן ואתחנן אל ה', און וויבאלד ס'איז געווען בתחנונים דא היא צלותא מעליא דאס איז די ריכטיגע תפילה, תא חזי קום און זע, מאן דקאים בצלותא, ווי ס'שטייט ביים דאווענען דארף ער אפאר זאכן, בעי לכוונא רגלוי וקמיע, דאס האט מען שוין גערעדט אז מ'דארף מאכן די פיס אזוי ווי מלאכים, ובעי לחפיא רישיה, און דארף זיך צודעקן זיין קאפ מיטן טלית כמאן דקאים קמי מלכא אזוי ווי ער שטייט פארן מלך, ובעי למכסיא, און דארף צודעקן די אויגן ולסתמא עינוי, און צומאכן די אויגן און פארשטאפן די אויגן, בגין דלא יסתכל בשכינתא, כדי ער זאל נישט קוקן אריין אין די שכינה, ובספרא דרב המנונא סבא אמר, אין די ספר פון רב המנונא זאגט מען, מאן דפקח עינוי, ווער ס'עפנט די אויגן בשעתא דצלותא, בשעת ווען ער דאווענט די שמונה עשרה, או דלא מוח עינוי בארעא, אדער ער איז נישט ער לייגט נישט אראפ די אויגן at least צו די אויגן צו די ערד. אקדים עלי מלאך המוות, קומט אים פאר פאר קומט אים מקדים זיין דארטן דער מלאך המוות, וכד תיפוק נפשיה, ווען די נשמה גייט ארויס לא יסתכל בנורא דשכינתא, וועט ער נישט זוכה זיין צו זען די אור השכינה, ולא ימות בנשיקה, און זיכער וועט ער נישט שטארבן קיין מיתת נשיקה, נאר שטארבן דורך מלאך המוות. מאן דמזלזל בשכינתא, דער וואס איז מזלזל, ער זאגט די שכינה בין מיר נישט ווערד. אז איינעם set up די settings אז מתזלזל ההיא בההיא שעתא דאיצטריכא ביה, אז בשעת די פטירה ווען ער דארף די צוקומען צו דעם ער קענען וועלן זעהן די שכינה, וועט ער נישט קענען זעהן די שכינה הדא הוא דכתיב אויף דעם שטייט כי מכבדי אכבד, דער וואס רעספעקט מיין מיין זעהן דער וועלכער רעספעקט און ער וועט זעהן, ובוזי יקלו, ווער איז בוזי? האי מאן דאסתכל בשכינתא בשעת דאיהו מצלי, דער וואס קוקט אויף די שכינה בשעת ווען ער דאווענט. אבער ס'איז שווער, והיאך יוכל להסתכל בשכינתא, וואס הייסט קוקן אויף די שכינה? מ'קען דאך נישט זען די שכינה. אלא לינדע לבדא שכינתא קיימא קמיה, א מענטש דארף וויסן און גלייבן אז די שכינה שטייט פאר אים אפילו ער זעט נישט גארנישט, הדא הוא דכתיב דאס שטייט אין פסוק אין ישעיה ל"ח, ויסב חזקיהו פניו אל הקיר, אז חזקיה האט זיך אראפגעדרייט דעם פנים פונעם וואנט, וטעם איז פארוואס? דתמן שרא שכינתא, ווייל דארטן ביים וואנט האט די שכינה גערוהט, וועגן דעם האט חזקיה זיך אוועקגעדרייט די פנים, כדי צו קענען מתפלל זיין קעגן די שכינה. בגין כך לא בעי למהוי חוצץ בינו ובין קיר, וועגן דעם איז זייער וויכטיג ס'זאל נישט זיין קיין דבר חוצץ צווישן איינער וואס דאווענט און צווישן וואנט, ואוקמוה און די חזל האבן שוין מבאר געווען די הלכה. זייער א שיינע, זייער א שיינע זוהר. זאגט די הייליגע רמב ם, מען גייט יעצט רעדן וועגן דער וואס עולה די תורה דארף אנהייבן און ענדיגן מיט א גוטע זאך. ס'איז אייביג וויכטיג ווען מען הייבט אן, מען ענדיגט און זאגט מען, אסאך מאל זאגט מען, נו נו גיי ווייטער ווייטער ווייטער, מען זאל נישט ענדיגן מיט קיין negative זאך. חוץ פרשת האזינו גייט ער זאגן דא, איז א, ס'איז א ניגון די גאנצע זאך. און נאך גייט מען מבאר זיין דא אז די לעצטע אכט פסוקים פון די תורה. יא. טאראראראראראם אוי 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 אוי. נאך גייט מען ווייז זיין אז מ'זאל נישט מפסיק זיין צווישן אינמיטן די קללות, נאר די קללות זאל מען אלע זאגן אין איין, די תוכחה גיבט מען אזא זאג אויף די גאנצע זאך. זאגט ער אזוי, סעיף א', כל העולה לקרות בתורה פותח. דער וואס איז עולה ביים צום ליינען די תורה, הייבט אן די ליינען בדבר טוב, מיט א גוטע זאך, מסיים און ענדיגט איר בדבר טוב מיט א גוטע טוב. אבל פרשת האזינו קורא, קען מען ליינען אזוי ווי די סדר ווי מען ליינט יעדן שבת מוסף אין מקדש, און כאטש עס הייבט זיך אן און עס ענדיגט זיך מיט א דבר טוב, עס ענדיגט זיך נישט, אזוי די סדר. הראשון, די ערשטע הייבט אן עד זכור ימות העולם, והשני די צווייטע מתחיל מזכור ימות העולם, עד ירכיבהו, די דריטע גייט והשלישי מירכיבהו עד וירא השם וינאץ, והרביעי מוירא השם וינאץ עד לי חכמי, והחמישי מלי חכמי עד כי אשא על שמים ידי, והשישי מכי אשא על שמים ידי, עד סוף השירה ולמה פוסקין במנינות אלו, אפילו אסאך מאל איז דא אזעלכע שווערע ווערטער, מפני שהן תוכחה, ס'איז דברים תוכחה, כדי שיחזור העם בתשובה, אז מענטשן זאלן כאפן אן התעוררות פון דעם און תשובה טון. יעצט גייען מיר רעדן אז א יחיד וואס לייענט די שמונה פסוקים, די לעצטע אכט פסוקים פון די תורה, שמונה פסוקים שבסוף התורה, די לעצטע אכט פסוקים וואס הייבט זיך אן פון וימת שם משה עבד השם ביז לעיני כל ישראל, מותר לקרות אותם בבית הכנסת בפחות מעשרה, דאס מעג מען לייענען אפילו ווען ס'איז נישט דא קיין מנין, ואף על פי שהכל תורה היא, אפילו ס'איז אויך א חלק פון די תורה, און משה מפי הגבורה אמרם און משה רבינו האט געזאגט מיט רוח הקודש, הואיל ומשמעם, כאטשיג דער טייטש פון די פסוקים איז שהם אחר מיתת משה, אז דאס איז נאכדעם וואס משה איז שוין געשטארבן, הרי נשתנו, איז עס אנדערש פון אלע פסוקים פון די תורה, לפיכך וועגן דעם איז אויך געווארן אנדערש דער דין, און מותר ליחיד לקרות אותן, און א יחיד מעג דאס ליינען. דער ראבד אבער קריגט זיך אויף דעם, און ער זאגט יחיד קורא אותן מיינט צו זאגן אז די אלע אכט פסוקים דארף מען ליינען איינער אן א הפסק, יחיד מיינט צו זאגן יחיד מיינט צו זאגן מען דארף עס ליינען אויף איין איינעם. יעצט גיימיר רעדן וועגן די תוכחה. קללות שבתורת כהנים, דאס איז פרשת ויקרא, אין מפסיקין בהן, אלא אחד קורא אותן מ'זאל עס ליינען ברציפות. און מתחיל, מען הייבט אן צו ליינען בפסוק שלפניהם, פון פאר דעם א פסוק, און מסיים מען ענדיגט בפסוק שלאחריהם און א פסוק נאכדעם. וקללות שבמשנה תורה, אם רצה לפסוק בהן פוסק, אויב וויל ער קען ער עס ענדיגן אינמיטן. כבר נהגו בעם שלא לפסוק, אז מען זאל נישט ענדיגן אינמיטן, בהן אלא אחד קורא אותן נאר אלעס ליינט איינער. יעצט גייען מיר לערנען מוסר אין ספר חסידים סימן קנ"ה. נעכטן האבן מיר גערעדט אז פארוואס די יצר הרע קומט אויס א גוטע זאך פאר א מענטש, ווייל מ'קען זיך אפלערנען פון די יצר הרע וויאזוי יענער איז זיך מוסר נפש פאר אן עבירה'לע, קען ער זיך מוסר נפש זיין אויך פאר א מצוה. יעצט וועט ער זאגן נאך א טעם, יצר הרע טוב לאדם, די יצר הרע קען זיין גוט פאר א מענטש, שאילו לא היה יצר הרע שולט על האדם, ווען די יצר הרע וואלט נישט געוועלטיגט אויפן מענטש און אים וואלט אים צוגערעדט צו טון עבירות, מה שכרו אשר יקבל על הטובה, וואסערע שכר איז אויפן מקבל זיין די גוטס וואס ער טוט, ווייל האט דאך נישט קיין יצר הרע וואס רעדט אים צו צו טון שלעכטס, ועתה שהיצר מתגבר עליו, וויבאלד די יצר הרע איז זיך מתגבר ער זאל טון שלעכט, און דער מענטש איז זיך מתגבר אויף דעם, וחופפו בעבור, ער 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 באזיגט אים, ער וויאזוי חופפו ער, וואס טייטשט ער וחופפו? ער בייקומט אים? ער בייגט אים איבער, ער בייגט איין די יצר הרע בעבור הקדוש ברוך הוא כדי צו קענען מקיים זיין די מצוה פון הקדוש ברוך הוא, הרי יש לו שכר טוב, באקומט ער אויף דעם א גוטן שכר, ממילא קומט אויס אז די יצר הרע קען זיין א גוטע זאך פאר צדיקים, ווייל ער ברענגט אים אז ס'זאל ארויסקומען די שענסטע זאכן פון אים. ולרשעים, און פאר די רשעים יצר טוב רע להם, קומט אויס יצר טוב איז שלעכט פאר זיי, פארוואס? אילו לא טעמו יצר טוב, וואלט ער נישט טועם געווען די טעם פון יצר טוב, יכולים היו לומר לא ידענו מה טיבו של יצר טוב, איך האב נישט געוואוסט אז ס'איז דא אזאך גוט ווי יצר טוב, כשיבא לידך שום דבר, ווען ס'וועט קומען צו דיך א זאך צו טון, שום דבר, א מצות עשה שלא ברצון הקדוש ברוך הוא, וואס איז נישט די רצון פונעם אייבערשטן, ומפני הבושה אתה מונע, וועגן די בושה האלט זיך צוריק אותו פון די מצוה, קשה לעשות וואס איז שווער צו טון פאר די מצוה, ומפליא און די יצר הרע איז אויך שיידט זיך אפ בעיניך הדבר, אז זאלסט נישט טון, או שיש לך יצר הרע שמתגבר עליך, אדער דו האסט א יצר הרע וואס איז מתגבר און זאגט דיך לעבור ולעשות צו יא עובר זיין און צו טון די מצוות לא תעשה קעגן די יצר קעגן די רצון השם. תחשוב זאלסטו קודם טראכטן אילו היית בשעת גזירה וואלט עס געווען יעצט אינמיטן א גזירה קשה מען האלט יעצט אינמיטן די די גזירת היוונים און מען האלט אינמיטן די הראיה לך כל היסורים המוות בעבור וואס האט געטון די גרעסטע זאכן וואס האט זיך מוסר נפש געווען הבורא שנאמר על כן אלומות אהביך אלומות קען מען טייטשן אל מות אבער ווען מענטש ווען מען האלט מיט א gun יעצט וואלט וואלט זיך מוסר נפש געווען ואם היו רוצים להרוג אותך או יסורים לעשות לך אויב וואלט מען דיך געטון אז דאס עובר זיין די מצוה זאל מען דיך הרג'נען שנבחר מוות וואלסטו אויסדערוועלט מוות. מחיים פון לעבן. ווי איז עס אויב ווען וואלסט געליטן פאר דעם אדער וואלסט נישט געהערט די גזירות פון די מלכות? כל שכן אז דער מתגבר פון יצר און טוט רצון השם, זה הדבר שאין כל כך גדול, נישט אזוי גרויס ש. ווייל מ'וויל דיך נישט הרג'נען, מ'וויל דיך נישט יעצט געבן קיין יסורים, נאר מתגבר עליך יצרך, נאר די יצר איז דיך מתגבר דיך צו מאכן זינדיגן. ומקבל שכר טוב, ממילא איז עס בעסער אז זאלסט מקיים זיין די מצוה און און זאלסט מקבל זיין שכר טוב, שאדם כופר את יצרו וועגן דעם א מענטש איז כופר די יצרו מער ממאה מצוות שאין יצרו מסיתו ותוקפו ודוחקו עליו, וואס אויף זיי איז נישטא קיין יצר הרע וואס איז מסית און זיין שטארקייט און זיין דוחקו איז אויף אים. שהרי אמרו, ווען די חכמים האבן געזאגט אז לעתיד לבוא וועלן בטלים זיין די מצוות, און דעמאלטס אין שכר על מצוות שיעשו לעתיד לבוא, עס וועט נישט זיין קיין שכר מער אויף די מצוות וואס מיר טוען לעתיד לבוא, עד שלא יבואו ימי רעה, אלו ימי הזקנה, ויגיעו שנים עד שתאמר אין לי בהם חפץ, דא רעדט מען ווען איז דאס ימי זקנה, פון וואס רעדט מען דא? אלו ימות המשיח, ימי המשיח, וואס די יצר הרע גייט בטל ווערן, מען וועט שעכטן די יצר הרע, ואין בהם לא זכות ולא חובה, עס וועט נישט זיין קיין זכות נישט קיין חובה, לפיכך טוב לעשות, עס איז גוט מען זאל זיך מזרז זיין יעצט, אוי ס'דא וואס יצר הרע מתגבר עליו, יצר הרע איז מתגבר אויף דעם, זאג שכוח יצר הרע פארן מתגבר זיין אויף מיך, ווייל יעצט קען איך ווייס איך אויף וואס צו fight ן. ומכניע את יצרו בעבור הבורא, ווען איינער קומט מיט א גרויסע muscle און זאגט לאמיר מאכן א hand wrestle, אה דאס איז נאך סאך שטערקער ווי א שוואכע מענטש קומט און גיב מיך א hand wrestle, ער פאלט אראפ, עס איז נישט קיין קונץ, ער קומט מיט א גרויסע muscle און ער מאכט א איך האב עס דאך געמאכט, wow. בשעה מצוה. מכניע את יצרו בעבור הבורא, בשעה מצוה שאין יצר הרע חושש בהן, שלא תאמר הרי מצוה שקילה איז קלה כחמורה, ועוון גדול נוסף על מאה מצוות שאין יצר מקטרג והוא עובר עליהם, יותר ממצוה שיצר מקטרג עליהם. מילא זאל מען נעמען די צייטן יעצט און די יצר הרע וויל אונז אריינברענגען עצבות זאלסט די ניין טעג און ביסט מורא'דיג טרויעריג, מען זיך מוז זיך מתאבל זיין, אבער די יצר הרע האט א גרינגע וועג יעצט צו זאגן פאר א מענטש קענסט ווערן depressed יעצט האסט דאך ניין טעג, no! No no no! אפילו אין די ניין טעג טאר מען נישט ווערן depressed, מען טאר נישט ווערן בעצבות, פארקערט די נסיון איז גרעסער יעצט, יעצט דארף מען זיין בשמחה, משנכנס אב ממעטין, ווי אזוי? בשמחה, משנכנס אב ממעטין, ווי אזוי ווערט מען פארקלענערט אלע דינים און אלע שלעכטע זאכן? בשמחה, וואס מיינט צו זאגן אזוי? אז מען וויל מתאבל זיין אויף די יצר, אויף די חורבן בית המקדש, קען מען נישט מתאבל זיין און זאגן אה איך בין אנגעזעצט און depressed און ממילא אה ס'איז דאך ניין טעג. ליגנער, ביסט סתם אזוי depressed. תירוץ, יעצט יא. זוכה ורואה. וואס? זוכה ורואה איז א לשון הווה. כל המתאבל בשנים זוכה ורואה, ער זעט יעצט. ער זעט יעצט! דאס איז עכט מתאבל אזוי ווי דער הימל איז צופרידן ארויסגעקומען נאך תיקון נאך תיקון חצות איז ער מורא'דיג פרייליך. מורא'דיג פרייליך. דאנקען פאר פאר די ניסים פון טאג. מען דארף שוין יעצט דאנקען די ניסים פאר די גאולה, דאס מיינט צו זאגן מען דארף מתאבל זיין טאקע אויף די חורבן בית המקדש, אבער מען דארף זיין שוין בשמחה מיט די גאולה אויך, ס'איז א אינטערעסאנטע וועג וואס נאר א איד, וואס נאר א חסיד קען דאס טון אליינס. ברוך השם לעולם, אמן ואמן.